Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Nos di CarQuest. ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, Skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinko pida of nos wrap platter i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Nos pi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Loto 5 Catochi 1 Multi X Lucky 3 Mini Mega cu Mega Plus Corda bo bomba online tambe no Facil Sorteo merdia y anochi Lotto e loteria di Aruba cambiando bida. Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y Despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Solo pienso en ti, solo pienso en ti. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Kooyman ta celebrando 60 aña na Aruba cu un campaña di Scratch and Win pa chance di gana un shopping spree di 60 seconde na Kooyman. Tambe lo tin premio di nos partners manera Funmas, Ling Sons, Louvre Witec, Global Paint, Prime Source, Botica di Servicio, Parfois, Pearl Vision y Toledo. Con pa participa? Cu bo compra di minimo 60 florin of mas na Kooyman, scan bo Funmas y hunga via Funmas app. E campaña ta valido te cu 29 di juni. Shop, scratch y gana cu Kooyman! Shona un felis merdia, un bon bini den e noticiero tan gusta y presenta pa bo sirbidor Nelson Pita Andrade hunto cu Patrick Pascal y nos tras un team completo pa asina prepara tur cos pa nos por informa bo y entretene bo durante oranan di merdia di djaluna pa djabierna. Bon apetit siempre ta bay como bon probecho, ranca sali bay nos restaurantnan awe pasobra un fin di siman sin Gloria no ta un bon fin di siman. Mi kia bo bay Gloria un rato bay come, tende fo'i mainta caba no, bo ta bebe bo coffee cu bo te na Starbucks, anto tambe bo ta bay cu bo laptop cu bo tablet anto eynan bo ta haci bo meetingnan, bo encuentronan, bo reunionnan cu e hendenan cu bo ta yama bin seca bo. Awe merdia Te ku anochi, PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, Stay and Play pa e muchanan por hunga. Parti ariba, pelicula tambe, pa asina bo por mira bo pelicula trankil. Tur esey aya na Gloria. Nos ta warda bo e weekend aki, awe, mañan y djadumingo na Gloria. Y corda riba Ritz, pasobra na Ritz bo ta haya bo cuminda merdia. Apart cu mainta bo por busca bo desayuno, awor merdia nan ta prepara un bon lunch pa bo. Na un dje Ritz tan Sabaneta, Dakota of tambe riba LG Smith Boulevard. Tambe bo mesa Ora cu ta fin di siman, nan tin e super tambe di mespel. Cheke, cheke un rato, nan ta warda bo na Ritz. Aruba tambe corre riba Taco Bell, Taco Bell sabroso, soft taco, hard taco, quesadilla, triple, double, crunch wrap, e flauta, tur ta warda bo. Awor aki tambe nan tin manera un nuggets di galiña nan masha dushi mes na Taco Bell. Bishita nos un rato, nos ta keda na Noord, nos ta keda Ariba Sasaki nos ta keda tambe patras di korte na Kinikini Building y na Santa Cruz. Bin un rato, bin saborea bo taco, bo soft taco, hard taco y quesadilla, tur ta warda bo na un dje Taco Bellnan. Hinka muchanan den auto bay cu nan. Red fish, pisca sabroso, filete of mochi, pisca cora hemte, calco crioyo, Cabaron cu batata cu su lamunchi asina aki cu su coleslaw. Yega un rato bin come dushi pisca aya na Red Fish Quality Seafood Restaurant na Orange Plaza number di telefon dos ocho sero, 66 66. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Den Li Feng Supermarket nan tin cumindanan cu ta cuminsa na diesun florin cu cincuenta cent di dies ora y mei caba. Hamber bo tin? Yega dies ora i mei, bo kuminda t'ei. E berdura, tur kos nos tin pa bo prepará. Nos tin nos kotsbal, galiña, porkchop den sous sabroso. Yega serka nos aya na Aruneis awo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Mainta tambe, drive-thru ta warda bo pa bo desayuno sabroso bo sinta kome den un di e Wendy'snan. I e baked potato e galiña hasá tambe ta warda riba bo aya na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Mas popular na Aruba, esei ta Kowloon ke fried rice sabroso, e 207, un plate cayente cu poco seafood riba dje cu ta cushna bo dilanti na bo mesa. Huma ora e dushi ta bay halto y bo ta saborea bo cuminda aya na Kowloon Restaurant. 582, 49, 50. Bin un rato awe bin come na Kowloon. Y no lubida riba e 20 30 purbe bo ta bay gust'e hopi mes. The Grand Fish Seafood Restaurant esey ta keda dilanti Seaport Casino. Nan tin nan special awor aki. Bin come dushi, bin come un bon pisca, saborea un dje appetizernan tambe cu nan tin pa bo. Esey ta na The Grand Fish dilanti Seaport. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda riba Aruba tin un Subway cerca di bo pa bo come un wrap, un salada of un sop cu ta bien prepara den diferente tipo di pan. Café Marieli, cumindanan crioyo Arubiano, net pa nort di e retondo di Ponton. Esey ta Café Marieli. Cu t'ey pa bo, Café Marieli, cuminda crioyo stoba. Marina Pirata djasabra awo, skucha bon, 21 di yüni, mañan, di diesunor i mei pa tres or, nan tin pa bo kumindanan sabroso. Reservá awe, reservá awe pa mañan bo bai buska bo kuminda. Nan tin sòpi di piská i tambe bo ta haya piská i kabaron krioyo. Piská kòrá hente. Lomito den mushroom sauce. Anto tambe bo ta haya e, mas abou, zoom e pa mi. Bo ta haya tambe koi bebe, un soft drink. Tambe bo ta haye, bo por haye ku soft drink, bo por pidi refresco i bo por pidi tambe serbes, chel of balashi. Tur esei bo ta haya na Marina Pirata, reserva awe, hise un tiki, number di telefon 735 7155. Reserva bo kuminda pa mañan bo pasa busk'é den e horario di, bahe, e horario ta di diesunor i mei pa tres or. Diesunor i mei pa tres or. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria, 56 mil eldo. Loto di dia awe ku dos florin bo por gané. Loto sinku pa mañan djasabra ku kuater florin bo por gana shen sesenta mil eldo. Yemini Mega Plus 825 mil florin. 825 mil florin ta e premio di Mini Mega Plus ku shete florin so bo por gané. Marichi Printing Marichi Printing tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, si abo tin un grupo, bo tin un aktividat, un evento grandi ku bo mester shirt, no ta problema. Marichi Printing tin e shirtnan pa bo. Tur size, tur kolor i e kantidat ku bo ke i ta print loke bo ta deseá. Esei ta na Marichi Printing na Gasparito 586 8989. Eden Garden na Piedra Plat. Tei ku un bon almuerso pa bo aki. Fi ora nan habri ochor, bin bebe bo kofi, saborea bo desayuno i nos tin un area priva tambe, un sala un apart kaminda bo por pone un selebrashon di ku komemento, reunion etc. Bin seka nos aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Bin, nan tin lunch awor aki. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio? Esei no ta problema, pasobra Hardcore t'ei pa bo. Di sinku di mardugá kaba, ya tin bo vishon na Hardcore ku ehersisio, etc. Cardio, train pia, train brasa, tur esei ta posibel aya na Hardcore Fitness Center. Bira miembro awe, te ku dieso di anochi bo por train. Bingo Aruba, tur djadumingo, sinkor di atardi bo por hunga bingo na bo kas. Prome ke weki bingo ta saka dies bola di suerte. Ora bo gana bingo, anto bo tin un di e bolanan di suerte. Den e bolanan ganadó di bo bingo, bo ta haya extra placa. Esey ta Bingo Aruba cu ta warda ariba bo. Tambe mi kier a bisa bo cu djadueps tambe tin bingo, no? Shetor di anochi via bo telefon bo ta hung'é. Esaki ta e bingo nobo digital. Tur djaweps. Serbes Balashi, tapa kòrá. Esun mas gustá, esun mas bebí. Serbes Balashi. Pringles, potato chips, sabroso. Bo ta haye den su poti kòrá, poti blou, depende e sabor. I bo ta bai kuné, bo ta saboreá loke bo ke, bo ta tap'é bèk i ora bo ta ya gana bo ta sigui kome. Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe kòrda ariba e kuminda pa bo maskota, e purina, e kuminda pa bo kachónan i tambe e dog chow i tambe bo ta haya Friskies ku ta e kuminda pa e pushinan. Tur ta di purina i bo maskota meresé di biba bon komiendo kumindanan di purina. Prolift tin bo forklifter i bo pallet jack. Nan showroom ta keda na edifisio di Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Tèst di sanger Pa bo chèk si bo bo suku ta bon, bo triglicerides, bo kolesteròl, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan antigeno prostátiko, tambe tur esei laboratorio familiar ta hasi pa bo. La Moderna, pakus di pueblo. Paña pa henter famia. Esei ta na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Paña bunita, karson pa mucha, Karson pa hòmber, hende hòmber grandi, adulto, sombré, faha, meya, kamisa, dashi. Tur pa hende hòmber adulto i pa mucha. Flus tambe nos tin pa mucha i pa adulto. Pa hende muhé, bunita shimis, bunita saya, bunita blusa, sapato, delaste un koko bo mester, nan tin pa bo aya na La Moderna, den Kaya Grandi. E bermudanan tambe nos tin pa bo, pa bo bai lamá, Pa bo sali ku bo mokasin, tur esei tin pa bo. I e sapatonan Florsheim t'ei pa bo aya tambe na La Moderna e pakus di pueblo di Aruba. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Sí, wega di jackpot, tur esei ta Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Molen t'ei pa bo tambe. Molen t'ei ku e ambiente te ku tres or di siman te ku sinku or, seis or den fin di siman. Footfed i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, nos tine pa bo aya na Footfed i Birkenstock. Kier a bisa bo ku awor bo por asta kumpra bo slof i duna bo mes un regalo di un nieuw Finn Comfort en Birkenstock for di Alemania. A caba yega un cantidad di sapato nobo. Tambe duna bo mes loke bo merece. Bo ta haye na LG Smith Boulevard 108, unit number 4, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Anto Backstage Salon kier recorda bo cu nan tin un spa pa pia. Un spa pa pia, sí. Un spa pa bo pianan. Nan tin tambe e Spa Pass, ku ta e European Facial Therapeutic Back Massage. Tambe nan tin Haircut and Styling, Relaxing Pedicure, Relaxing Manicure, Paraffin Mat Pedicure, Paraffin Manicure, Foot and Hand Massage. Tur esei den diferente pakete ku nan tin pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto. Mi kier a bisa bo ku na Cool Squad na San Nicolas bo por haya e servisio e na Cool Squad nan tin pa bo e airco nobo. Nan a haya e airco nobo e marka Aux. Aux si, airconan Aux a kaba di yega na Cool Squad na San Nicolas. Si, Cool Squad na San Nicolas ta warda riba bo pa nan yuda bo ku airco nobo i nan ta bai hiba e airco pa bo tambe kaminda ku bo ta. Free delivery i nan ta usa e R 32 ku ta e gas nobo ku awor aki ta wòrdu usa pa tur e airconan. Do It Center i Super Do It Center ta habrí i nan ta keda na Sabaneta, nan ta keda na Kamakuri i tambe aya na Shaba. Pasa bishita nos un rato na Do It Center y Super Do It Center. Kumpra tur loke bo tin mester. Bo comestibles, kumpra na Super Do It Center, bo ta kumpra bo comestibles, bo ta bai na groceries i na tur e Do It Centernan bo ta kumpra material pa instalashon di koriente, materialnan por ehèmpel pa karpinteria, palo, plywood rand kòrá, biga, lata, yega. Nos ta bende bo tur kos i nos personal atento semper ta kla pa atendé bo. Kòrda ku nan tin un lugá di bende paña tambe no, aya na Super Do It Center. Manera bo drenta na bo man drechi. Wingtung Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Na Rudolf Arendstraat, Wingtung Home Center ta keda, anto nan ta warda ariba abo awe. Nan ta warda bo pa bo bin kumpra tur loke bo mester na muebles pa bo kas. Kashi pa sala, kashi pa baño, kashi pa kushina, kashi pa kamber i hopi kos mas ta loke Wing Tun Home Center tin p'e komunidat di Aruba. Nos ta warda bo aya na Wing Tun Home Center. Tambe tur tipo di tayo, tur tipo di weya i prullenbak, serbete, un kantidat di kos ku ora bo drenta na Wing Tun bo bo ta yena i bo ta pone tur loke bo mester na bo kas, ta konan ku bo mester di dje na bo kas. Djis kana bin drenta wintun, kana rond i kòrda ku riba kosnan manera muebles etc. Nos tin e layaway plan tambe. Cool Squad ta keda na San Nicolas, Cool Squad ta keda na San Nicolas bo bisa bo i nan tin nan airco nobo pa bo. Candle Oil miho azeta bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haña Candle Oil. Candle Oil, azeta pa motor di boto, pa motor di diesel, pa transmission, gear oil, tur esei bo ta haya ku e azetanan di Candle Oil. Bekwil Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwil Lottery. Sorteo di diario i Super Four ta di Bekwil Lottery. Ecotec tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Ecotec tin e bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Nan tin e bakinan residensial i bakinan komersial pa asina bo tin bo baki sushi na bo negoshi. All to Car ta bende bo e SUV ku bo ta buskando. E outonan eléktriko tambe nos tin pa bo. Pick-upnan bon preis, SUV, Jeepnan bon preis. E Bau 212 a bira un hot item di All to Car. Pasa bishita nos un rato y busca bo auto nobo nobo. Y Campeon Self Service tambe ta ei pa bo pasobra Campeon tin bo pisca. E tin pisca cora di plato no, no tin hopi si. Pisca cora di plato y buni tambe nan tin y tambe bo ta haya e e e cabes cu wan steak pa bo prepara bo sopi. No lubida ariba e siboyo pica tempera. Den su bòter bo ta hay'é. Bai kuné. Esei ta na Kampion Self Service. E banana pa bo hasa, kònkòmber chikitu pa stoba, pan dushi krioyo. Mainta bo ta haya bo pastechi, bo krokèt, hamburger, ham and egg, juice, malta, refreski, iced tea. Bin Kampion un ratu. Nan ta warda bo. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Sí, pasa bishitá nos un ratu òf yama nos. 588 4259 y nos ta cla pa bin wak inspecciona y duna bo quotation cu abo por paga di e servicionan di siguridad cu Smart Systems Security tin di alarma y tambe camera entre otro. Island Finance ta warda riba bo tambe pasobra na Island Finance abo por haya un loan. Bo mester placa pa bo bay biaha, bo mester placa pa bo bay haci cualke otro bijbouw, haci cambionan na bo cas. Awel, no ta problema. Island Finance ta yuda abo ku un suma di plaka pa asina bo hasi bo soño bira realidat. Oxi Plus ta e pildo ku abo por bebe tur dia. Oxi Plus ta wòrdu bendí entre otro na botika di servisio. Kumprando Oxi Plus, bebiendo Oxi Plus, bo tin bo suku bou kontrol, bo tin bo preshon bou kontrol, bo tin tambe e grip leu fo'i bo. Tur esei bebiendo Oxi Plus. Kumprando Oxi Plus na botika di servisio, bo ta haña gana asta un breakfast for two. Kooiman ta keda ariba Wativos Boulevard. E ta keda riba Wativos Boulevard, anto nan tin pa bo, por ehèmpel, na Kooiman habrí di shete di mainta pa shete di anochi, tur material pa bo arma bo kas paden i pafó. I tambe si bo Plaka kaba ku bo sin ku bo spera durante ku bo ta kabando ku bo kas. Nan tin un K-Finance tambe ku nan por yuda bo pa bo yega na e materialnan ku bo tin mester i paga nan poko poko. Tur esei Kooiman ta yuda abo kuné. E restaurantnan di Wine and Dine, por ehèmpel, ta keda banda di e beach na Hadicurari ta un kome dushi for mainta te ku anochi. Tambe bo por haye aya na Mumba, tambe tin desayuno, lunch i dinner. Bin banda dje hotelnan bo ta haya Sopranos, bo ta haya Tango, Fishes and More i tambe Salt and Pepper. Na playa bo tin Ke Pasa ku ta un tremendo restaurant, bo ta haya tambe Café de Plaza i tambe bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Tur esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec t'ei pa bo ku e airconan nobo. Daizuki, kora bon, Daizuki back in town, e airco Di Daizuki, unda ku bo mira, Daizuki bo ta mira. E erkonan di Daizuki t'ei bek p'e pueblo di Aruba na Airtec. Yama nan awe, 583 9944, ok, i kla bo ta. Apex ta keda na Barcadera, cement fresco empaketá na Aruba pa bo hasi bo trabou di construction. Tambe apart di di cement fresco nan tin pavers, nan tin bloki, santo, klinkers, tur esey nan tin pa bo aya na Apex y nos mes ta deliver tur cos pa bo. Post Aruba NV. Si abo ta buscando un servicio di courier y bode Pa bo kompania, nos tin e pakete korporativo pa bo kompania na Post Aruba NV. 592 0804 ta e number di telefon. Blossoms Restaurant, 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant, 586 3388. I reserva pa e wikènt aki bo bin kome dushi aya na Blossoms Restaurant. 20% abo como local ta haya ariba e menu regular. 20% di descuento. Bin come cu bo famia, bin come cu un grupo na Blossoms Restaurant y disfruta di e 20% como local ariba bo menu regular na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. Di e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak di kas, awa ta kai i ta basha den bo kas pasando via bo dak? Laga e problema aki ta tras di lomba na momento ku bo yama A to Z Roof and Home Restorations. Anto, si bo tin un bijbouw pa hasi, bo tin hasi kambionan na bo kas, lanta un muraya, basha un vloer, yama A to Z. Trabou di construction tambe nan ta hasi. Djis tuma kontakto ku nan na 741 48 dies. Atco Heavy Equipment. Nan tin ekiponan pisá. Pa rosa tereno, basha edifisio abou, tur esei ta parti di loke Atco Heavy Equipment ta duna na servisio. Asina ta, yama nan awe i laga nan move bo container, laga nan rosa bo tereno, tur esei ta posibel. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Frankrijkstraat e ta situá. Tur kos ku tin di aber ku ofisina, ordeners, pen, potlood, agenda, envelops, you name it, bo ta hay'é einan. Bo ta hay'é. I tambe bo ta haya mobilario pa bo ofisina. Esei ta na Office Systems. E stul di sit on this, e stul mas popular na mundu pa kuida bo lomba sintando oranan largo mientras ku abo ta hasi bo trabounan na bo desk. Nagico keda korda bo Ku abo por ser un pakete sigurando bo vehíkulo, sigurando tambe bo vehíkulo, sigurando bo propiedat, bo kas, bo edifisio, bo negoshi i tambe seguro di entiero i seguro di bida. Tur esei bo por haya ku Nagico ku tin un kampaña awor aki kaminda e mucha di sinku pa diesdos ta ekspresá su mes kiko e ke bira den un pintura e ta pone i ta bisa Kiko ke bira, kiko ora ke bira un adulto? Anto e por bira un polis, e por bira un enfermero, e por bira un bombero, un arkitekto, un modelo, un kantidat di kos mas. Anto pinta e pagina di Nagico i usa bo kreatividat. Entregá esaki na Nagico Dakota òf Sabaneta. Òf bo por mand'é tambe via email na marketing.aruba@nagico.com. Fecha final pa entregá ta 30 di yüni. Edat pa partisipá ta sinku pa 12 aña. Tres ganadó lo wòrdu anunsiá dia kuater di yüli i skolnan partisipante lo tin oportunidat tambe pa gana 2000 florin kèsh. Esei ta ku Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat y nan ta warda riba bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat, ta warda bo cu tur loke ta e material pa laba bo auto. Bo ta haya tambe tapijt pa auto, wiper, tapa di wiel, oil filter, azeta, taira, bateria, tools, jack, lona pa tapa auto y un cantidad di cos cu nan por ofrece bo aya na CarQuest cu ta keda na Piedra Plat. Y si bo tin un vehiculo para cu no ta core pasobra bo falta pieza, nos ta order e pieza pa bo. Fast Ticketing Branch ta keda pariba di e ta keda pariba di Wendy's riba LG Smith Boulevard. Un oficina cu un personal atento pa atende bo y bende bo e ticket pa bo bay biaha. Kiko mas bo ke? Y tin pais cu ta exigi cu bo tin cu yena, manera Aruba mes, bo tin cu yena ID card. Nan ta yuda bo cu tur e cosnan ey. Y esey ta cu e Fast Ticket den branch. 583 5353 pa mas informacion. Ecogas tin bo boter di gas. Esey mi kier bisa bo. Nan tin bo boter di gas pa bo. Bo ta pasa drive thru y bo ta haya bo boter di gas. Bo ta paga y bo ta core un tiki mas. Anto na tanki flip, mi amigo Aswin Felipa ta saka e bòter bashí pone e bòter yen pa bo. Meskos ta pasa tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernardstraat. Asina ta nan ta warda ariba bo. Ey, shownan awe ta un dia ku nos tin hopi kos pa boso. Tende? Like and share. Mira kie nos tin pa bo awe Aruba. Djis like and share Enfoke E noticiero di Enfoke awe ariba e Facebook page di 24 ora. Mira aki nos tin pa bo, Cubs di Trempan cu 24 ora. Nos tin tambe ticketnan di Bingo Aruba pa bo hunga djadomingo sin cor. Nos tin ticketnan di Lotto ke Mini Mega Plus pa awe y Lotto 5 pa mañan. Nos tin cahanan di Chubi, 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 ah? Chubi! Tambe nos tin e cerbes di Aruba, Cerbes Balashi, e tapa cora, mane bo ta gust'é. Tapa kòrá ta loke nos tin pa bo awe. Dos hende ta bai gana. Nos tin tambe buskuchinan festival. Un buskuchi ku nos ta kumpra tur ora pone aki den pa nos kome pasobra nos ta gusta kome tur dia. Anto awor aki nos tine pa bo tambe. Esaki ta di Satex. Satex. Sí, buskuchi festival di Satex, chubi di Satex, kaha di chubi, kùpsi trempan ku 24 ora. Ticketnan di Bingo Aruba, ticketnan di Lotto pa awe y pa mañan, Mini Mega Plus y Lotto 5, y tambe nos tin pa bo e festival, e buscuchi. Kico bo tin cu haci? Like, share. Cla bo ta. Premionan bo tin chance di gana awe pa dos or nos a saca dos ganador cu lo gana e premionan aki. Laga mi kuminsá ku algun informashon mesora i e promé informenan ku mi tin pa bo awe ta, nos tin informashon konfirmashon di Ministerio Públiko ku tin un taksista detení. Un taksista ku fin di mei, segun Ministerio Públiko, a keda detení den un kaso di investigashon ku ta tumando lugar relashoná ku asuntunan di droga. Segun informashon, ta trata aki di Ashley Krozendijk, un taxista cu ta core, segun nan ta bisa, segun por a comprende, ta taxi 441. Ministerio Publico a confirma e detencion y e persona aki durante investigacion ta e tin di haber cu un caso di droga cu tabata andando y e ta den man di husticia. E ta un persona tambe cu tin un hydroponic, manera e ta bende berdura. E ta, ademas di esey, e tin manera un negoshi di planta berdura na altura di Kibaima. Y awor aki a su mes den problema cu husticia den un investigacion di droga cu ta andando. Esey Ministerio Publico a confirma nos durante e dianan cu e siman aki. Pues un taxista ta detení Van Krozendijk relashoná ku un investigashon ku tin di aber ku droga. Esaki ta informenan ku nos a haya for di Ministerio Públiko di Aruba. Pa loke tambe ta otro informe, nos tin ku e habitantenan di Tankilander tambe ta disgustá ku outonan ku un garashi ta akumulá rond den e bario, strobando otronan, treciendo mahos bista. Tende, ami ta un guy cu ami, sorry, hamas lo hiba mi auto na un mecanico caminda cu ora bo yega. bo ta haya 100,000 auto pará pafó. Esei ke men ke mecánico no por ta sirbi. Pero esei no ta problema. E problema ta ku nan ta yena e área ku auto tur kaminda pará strobando e hendenan ku ta biba den besindario. Esei no por. Mi ta kere ku si bo ta un mecánico anto bo no por kabia drecha auto, anto e ora ei no drecha auto. Manera por ehèmpel, mi tin algun amigu ku ta drecha auto. Mi ta dabo algun ehèmpel. Mi tin mi amigo Melton Cruz na Washington ta drecha auto. E auto ta keda para einan. E auto ta bin awe mainta, atardi su doño tin busk'é drecha. Ke men bo ta haya akumulashon di auto rònt di su kas na Washington. Mi amigo Mo Werleman tambe na Turibana ta drecha auto completo. Ke men bo ta drech'é, trese mainta, e por dura un te dos dia, bo ta bin buska bo auto, paga, bai ku bo auto drecha. Mi amigo Roman Vrolijk ku ta drecha airco na Piedra Plat. Tremendo brother. Tambe e ta bo ta hiba e ta traha un afspraak, bo ta hiba bo auto mainta, atardi prome ku sinkor bo ta buska bo auto bek. Eseinan ta mecaniconan. No asina aki cu bo ta yena tur e bario cu auto cu bo no por drecha. Anto e habitantenan ta sinti nan mes fastioso. Pasobra tin autonan para einan por ta cu tin ni number paga. Anto si bo ta un mecanico drechi bo no ta daña e bario cu un cantidad di auto cu bo no por drecha of cabi drecha. Pakico bo ta tuma auto si bo no por drecha nan? Anto bo ta yena tur rond. Para nan den bo kurá. No para nan ton ku ta riba kaya dañando henter e zona ku yen di outo dañá ku despues asta ta keda para einan i ta kaba na nada. Pues esaki ta habitantenan ku ta pidi. E ta banda di Sekens bai abou, no? Banda di Sekens bai abou. Rond di Fercho e bandanan. Einan, e bandanan tur e outonan aki ta. Sekens bai abou. Mi ta pidi instansianan, e habitantenan a yama nos i a manda nos e video tambe i ta pidi nos por fabor pa hasi algu urgente, hasi algu urgente ku e asuntu di e outonan aki, atendé ku esnan ku ta responsabel ku esaki no ta un forma di para outonan dilanti un garage, anto e outonan aki ta kuminsá bira manera un molèster tambe pa e vesindario aki. Na altura di Rio, e trabou di Ton nunca keda kla. Ta p'esei mes Ton ta afó awo. P'esei, Ton ta afó pasobra Ton a bin ku lei huntu ku e gobièrnu di medida di partido mep i nan a pone un kantidat di medida di 20 dòler pa kabes pa kada turista. Anto den henter e proseso a mira ku konstantemente dilanti di Rio Hotel tin un problema ku awa sushi, hole stinki. Trahadónan di Rio ku ta bai traha, nos por keda aki den tambe si boso kier, trahadónan di Rio ku ta sali for di trabou mester kana den e awa sushi aki hole stinki pa asina nan por subi nan auto. Esaki no ta bon shownan. E ta hole hopi hopi stinki mes, e no ta agradabel y no ta e ta onhygienisch. Anto net e turista cu ta paga 20 dollar pa cabes ki ora ke den Aruba ta haye ke situacion aki cu dilanti hotel caminda ke ta keda e awa sushi aki ta sali. Abo ku ta laba bo outo den bo kurá o laba bo patio, anto awa limpi, no no awa sushi, awa limpi ku abo ta laba ku bo hosi awa den bo kurá fin di siman, e awa e bai kaminda, bisiña no gusta bo, ta yama polis, polis ta bin but bo, pasobra abo a laga awa limpi bai riba kaminda. Awor gobièrnu Pos di awa sushi ta bai haltu diranti hotel. Anto ningun muska ta bula, ningun gobierno, ningun director di AWSS ta pone ta para responsabel pa e konan aki. Ta p'esei mes mi ta haya ku un kaminda mester kuminsá Pone preshon ariba e problema aki ku e asuntu di e awa sushi ku ta hole malo, outo ta pasa den dje, e outo ta pasa den dje, e ta pasa den di rio, el a pasa den e awa aki, bus ta pasa, e taxi bai para por taba di Marriott i e bandanan, tur hende ta hala leu for dje taxi pasobra e holo stinki ku ta rond dje taxi ta increibel i mester hasi algu urgente ku e situashon aki. Pascal, bo ta ei? Presente. Ah, presente. Bon bini. Grupo ta bon si? Ai, si. Bo ta drumi trempan? Sigur, sigur. Ok, kla ta. Señora, con ta bay? Bon, bon. Ta, cu mi tur cos ta bon. Contento di wak bo. Si. Poco dia nos a papia di bo pasobra Patrick di cu tin un minister masha bunita bin for Sint Maarten bin den un justiciële overleg seca minister Dowers. Si, Y minister si. Hato tambe ta tey. Señor yega un tiki despues si, no? No, no, no. I Hunto was cu nan? here, si, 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 hunto cu nan. Hunto cu nan. Tin dos ministers Sint Maarten ki nan, sin señora Heiliger tambe, no? Di turismo. Ta, no, el a bay, el a bay bek. El a bay bek. El a El a bay bay bek. bek. Ok. Con bay na Aruba? No, ta ta hopi bon. Um, I'll go in English if it's a little better. My papiamento is okay. No ta problema. Mensahe su que si por haci un Comprende nos pregunta na entrevista. papiamento y conteste na ingles Ok, pasobra bon. na ora Aruba nos tur ta comprende ingles. Bon. Hasta ora mi San Nicolas nos midi Johnny Cake ta na ingles nos tin cu pidie. Bon. Con bay? Yeah, it was good. So I've um, I've been here in Aruba since uh, since Tuesday. And uh, I've had the pleasure, I, I went to visit Kia, I sat with Minister Dowers, I also had bilaterals with, um, with Minister Hato. And, you know, I think we have um, a lot of the same problems uh, between the different islands. So we're looking for, for where the commonalities are and then how we can work together um, at the end of the day. Because even though justice is a landsaangelegenheid, as we say, we still see the need to work together and to strengthen that cooperation because we're each other's brothers and sisters at the end of the day. So, so far it's been a very fruitful trip. Um, I also had a, a meeting before I came here with uh, Tur Cos Ta Posibel um, that are doing programs at, at Kia to see how maybe they can also do some programs for us in St. Martin. So really all in all, uh, a, a nice trip. And, and of course, it's, uh, it's nice for me to be home. So. Yeah. And how come, how did you reach to to that because you, you're not a politician. You're no. like a zakenminister. Yeah. And um, when they called you, tell us about it. Yeah. So when they called, I said, um, I'll think about it. And, um, and, you know, I said for a week, I was like, why would I? I was going to say no because, you know, I thought I had my own law firm. I was, uh, I was doing well. And I thought, you know, why would I uh, go into politics, you know, and leave something that was that was that was steady? But at the end of the day, when I when I thought more about it, I thought, you know, if, if people like me always say no because we have something better going on, yes. then how can we ever expect the country to, to do better? And, you know, I've continued to say if something doesn't make you nervous, then it's not worth doing. And the idea of taking on the Ministry of Justice, uh, it, you know, it made me nervous. It gave me that little rumbling at the, at the bottom of my stomach that made me think maybe this is something that I have to do and at least try, because if you don't try, then uh, it's difficult, I think, to sit on the sidelines and and be the government from Facebook, you know, but really to be in the trenches and actually try to do the work, I think that's that's something that we all need to try to do again because it's it's easy to give the commentary from the sidelines. Con nan a acepta señor? Di, di ki area di trabou señora tabata haci prome cu señora bira Mi tabata abogado. Ok, ok. Si. Y And, and I think we were at your house many years ago, Speed and me. I think we were there. I'm not sure it was Luis, but I'm pretty sure it was George. And we were there with with uh, Inspector Francisca, Ali Francisca, and we went to your father's house, to Mr. Ronnie, because of the pump station and all this Yes, stuff. And um, I remember, I, I can't remember where you were living, but it was like um, many years ago. And uh, yeah, uh, St. Martin was Rappenroer. It was the all everything closed. And, and we were Francisca was like a neighbor, my neighbor in Julianastraat. So he used to work in Curacao, and he worked with Stasia and St. Martin, and he was like uh, one of these these police chief at that time. And we were there like for I think almost a week. We were there for the whole hurricanes, uh, the hurricane days. And then I met with Tanch Carol. So she will always say about her daughter. So I'm very pleased to have you here today with us um, in the show and hope to see you more often. Me, you just took office and there was like a, a lot of challenges in justice and the prison and stuff like that. Yeah, there's definitely uh, justice is not without challenges. You know, every day we wake up and we're like, what's it going to be today? And uh, no problems, then we're happy. No, but it's a ministry where a lot has to happen. You know, if we look at, uh, let's say we take Aruba, Aruba has been its own country since 1986, right? And, and, and has built the, the, the government and the justice sector since then. Curacao, you know, everything was always central government, everything was based in Curacao. So from 2010, St. Martin had to build a country from, from zero. You know, so we're very much still in the kinderschoenen. And, and, and we're learning and we're, and we're growing. And that's why, you know, I, I appreciate being able to sit with Minister Dowers, who has a wealth of experience, was Minister of Justice for eight years before, now back again, to be able to learn from him and say, hey, how did you deal with these problems when you had problems in your prison? You know, because you guys have had a lot of things happen here too. So it's nice to see, okay, it's not only us, and then to learn, okay, how can we do something different? Tin hopi kriminalidat na Sint Maarten i kon fásil e koi ta pa deal kuné? E no ta fásil mes, ta ta hopi difísil. I esei tabata juist un di e onderwerpnan ku nos a diskutí huntu. One of them, jeugdcriminaliteit, vuurwapencrisis. Op in Sint Maarten we have a a very big vuurwapencrisis at this time. A lot of people with illegal firearms. Curaçao also experienced that a lot of their youth, young kids, they're finding with, with guns. And uh, you know, so we said let's let's work together to see how we can have a werkgroep between all the different countries to see how we can work on a on a on a gezamenlijke aanpak to really work on on the different issues that we're having. If we look at uh, moord- en doodslagcijfers, Aruba has actually the most success out of all the islands. The, the, the numbers are very, very low. So I've said to uh, the guys you're working with. Exactly, exactly. If you see, I, my, if you see my long gums, the the, the, away. the whole away. the whole idea of committing a crime stops there. Yeah. no, but and, and I've been being taken very, very good care of here in Aruba. The yes. the welcome has been very warm and, and hospitable. Um, but no, we're trying to to see, you know, what are what what techniques, what things are is Aruba doing that is making it that you have such little crime? And then what can we do in St. Martin to, to replicate it, to do the same? So those are, are was one of the topics that we discussed at length yesterday because we had a tripartite uh, between the three ministers. And, um, and you know also looking to see maybe how Aruba and Curacao can help us with a little bit of uh, capaciteit for the for the prison because we have over over capacity, and uh, and to see if maybe we can send some guys uh, here to Curacao, but they're they're looking. The so. casino, the, the prison of um, St. Martin is um, mas chikitu ku esun di Aruba? Mm Si? Nos tin 80 hende den e den prison abo. 80 I, hende. I si. kuantu tin na Aruba? Uh, ja. 300. 300. 300? Ja. Kind of. Pero nos tambe tin Ja, hopi problema. 280, Nos tin algo hopi así. problema ku nos prison si, señora. Hopi dolor di kabes. No, no, e ta, e ta mal situá. I nan tin hopi problema. Nan ta trahando wak si nan por traha un nobo. Ja, ja. Pero Esei mi a tende. leu fo'i lamá. Pasobra e salpeter ta kaba kuné. Ja. Es hopi problema. Ja. Pero tin un espacio cu despues di dies, dies, dies cu mi ta sinti cu Aruba cu Corsou ta traha hopi mas uni awe cu antes. Na aña 54 nan obliga nos traha cu otro den statuto y despues di 86 nos ta traha ora nos ke, paso nos ke. Y historia siña nos cu awor nos ke mas ke tempo aya y e ta bay miho. Pero cu Sint Maarten tambe nos por haci un tiki mas. That's what we're looking at, right? And uh, and you know, at least immediately when I had the fire in the prison in Point Blanche, I picked up the phone. I called Dowers. He told me, "Let me see what I could do for you." By the by the evening, he said, "Okay, I have five guards I can send to you from uh, um, Guarda Costa." Yes. And the next morning, they were they were on the plane with the Marines. The same for Hato, you know, right away, colega. Laga mi sa. And it was, you know, so right away we we're, we really are working together to because we feel the same pain that we all have. And, uh, and immediately, I, and that's why I really wanted to come here. The minister of from Holland wasn't able to come anymore for the AVO, so it was just the three ministers from the Caribbean. And I really wanted to come here in person to meet my colleagues face to face because you only speak to each other on the phone, and also to thank them for how they helped us. And you know, soon St. Martin is building a new prison. You know, maybe we can help the other way around uh, soon with with whatever uh, issues that Aruba or Curacao might have. Maybe we have capacity for them for all the years that they have been helping us. I kon e pueblo a aseptá un vakminister pa bira menius? I think uh, the, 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 the reactions were very positive because it's something that people haven't seen before, and you know people are like, "Wow, a qualified minister." So I think that that's uh, that that's been people have been appreciating, uh, you know, a minister with inhoud and not so much focusing on the politics, but yeah, you always have to still look at the politics and be aware of them, right? Awor señora haya gana di subi lista awor ku señora ta hasiendo un trabou polítiko? Kon? Señora haya gana di subi lista. Min sa esei, min sa esei. Nos ta bai wak. Pa nos bai kampaña no. Mesora. No, hopi éxito e mi ta kòrda ku a tuma nota di e kandela di Point Blanche i despues un par di potrèt di señora den reunion anto ta mira den e potrèt bo ta bisa manera wow un hende muhé yòn, yòn den e funshon no yòn den konosementu pero si den e retonan di gobièrnu i sinta den un berdadero crisis room den momento ei anto. Esei ta bai ta e momentonan ku hopi bia den politica lo bo bai sinti bo bo so. Lo bai sinti mi ku wow, ken ta banda di mi? Niun hende. Ta mi tin ku tuma desishon awo i e desishonnan ta di kasi di bida òf morto. I e ta hasi bo hopi mas fuerte i mi ta sigur ku manera Speed a bisa, una bes bo tin ku watch out pa bo no gusta. Si bo gusta loke bo ta hasi, e siguiente elekshon bo nòmber ta bai ta riba un lista. Riba un lista. Awo e hendenan ku ta será e bounan ta mayoria lokal mes òf? Sí, mayoria ta lokal. Lokal. Sí. Pero boso tin problema ku ilegalidat dor di e islanan serka? Sí, sí, zeker, zeker. To a large part, a lot of the, because we have a a restriction, we don't have enough space, a lot of times is the difference than that we see in Aruba and Curacao or even Bonaire, right? Bonaire, 40 Venezuelans in, in, the, in the prison. Curacao, you know, they keep it, Kustwacht doing a great job picking up guys in internationale wateren with drugs, putting them in jail. So you have a lot of foreigners in your jail. In St. Martin, we don't have space. So what we do is when we arrest these guys, we give them a dagvaarding, we deport them, and then we sentence them. If they ever come back, we'll, we'll, we'll lock them up. But, but that's the way that we deal with it, just because we don't have the luxury. Sometimes we would love to, but that's the way that we have to deal with the situation. But we definitely have a big Segun issue. Aruba tambe ta asina. They do the same here. Because of space, we don't have capacity anymore. Oh, well. Señora, ki dia señora ta keda? Tuesday. So Tuesday, Tuesday. Mas. So I have a little bit of vacation this weekend. I hope. Pa famia, korekto. I hope, I hope. And then Monday I have some meetings, but at least in the weekend I can Make relax and see the family. Make sure Tanchi Carol do some curry chicken for you. She can do it very well. Now she got called out now, so she's gonna have to. Señora a nase na Aruba, no? Sí, mi a nase na Ah, nice, Aruba. nice. I bo ruman tambe? Mi ruman tambe. Mi ruman. I ku kuantu aña boso a bai Sint Maarten? No, I mean, well, I was already living, and my parents were already living in St. Martin. Ryan grew up here, and then moved, I think, when he was 8 or 9 or something like that, to St. Martin. And then my parents were already living there. I was just born here, and then I lived here a little bit after Hurricane Luis, because of course everything in St. Martin was destroyed. We had a house in Wayaca. Dus nos a bin akinan, and I went to school in Santa Cruz for 6, 7 months. San Antonio? And I think so. Yeah. Mavo? Yeah. No, it was lagere school. Lagere school. Ah, San Jose, Lagere Colegio school. San Jose. Yeah, then that would have been it. Oy, bon. In front of the church? Yes, Okay, exactly. that's it. With the blocks on the uniform, the blue and white blocks. Yes. Ok. Esei ta Nathalie Tackling, pues, ta huntu ku nos, e abogado di profeshon i el a haña un oferta di partido polítiko Sua, what is it? Sualiga? Soualiga Action Soualiga Movement. Action Movement. Kuantu SAM. asiento nan a saka? Un, uno. Un asiento. I nan a yama, i nan a forma gobièrnu, anto nan a skohe i kuantu minister partido ei tin? Partido un so. Un. Un so. Un minister i nan a skohe un vakminister. Sí. Bon. I kuantu staten i nan tin 5, toch? 5. 5 statenleden. I nos tin 7 minister. Na Aruba, ora di elekshon, tur ta hambrá pa bira minister. Na Kòrsou, un saka un asiento, nan a kies un hende djafó. Sint Maarten. Un diferensia. Sint Maarten. Sint Maarten. Ja. Sí. E ta algo nobo. Ku nan no sa ku haña vakminister, pero e partidonan municipio bisa. Tin 29 hende riba un lista, tur Tur ke bira 29 minister. ta bringa pa bira minister, ku e chance pa e di 30 bin bira minister. No, ta, el a sosodé si no muchu tempu pasá, señor ora ku Juan David Ruskin a baha, El a pone un señor vakminister. Bermudez a bin komo un vakminister di finance. I den último aña nos no a haña esei ainda. Ban wak. Te ainda no tin nada. Ainda na Aruba nos ta buskando un minister ke men tin lugá. Tin vacature. Well, if you guys give me a call anytime. Yega. Nathalie, hopi danki pa Hey, bishita danki. i nos ta deseá hopi éksito ku bo trabou, no ta un trabou fásil, pero representá Aruba dignamente. Exactly. Nos ta orguyoso di esei. I I bon appreciate apetit. the challenge. Yeah, no, I appreciate the challenge. I even with the fires, like it's gonna take a lot to break me down. I said yes to the job, and I don't quit. So You got some help from Holland? We do have a, you know, we have a good samenwerking with Holland also. So we're really looking. St. Martin is a small country, much smaller than the rest of the, than the rest of the Carib- the Dutch kingdom. So for us, at least, we really need the help from Aruba, the help from Curacao, the help from Holland to learn and to try to build a stronger St. Martin over time, because you guys have had since 1986 to do it, and we're starting now to try to build a foundation. Kuantu habitante Sint Maarten full tin i kuantu e parti di hulandes tin? E parti Hulandes ta official, I think around 40, 50,000. Ah, 50 I mi mil. Ke sa huntu about 100,000 maybe, 90, 90,000. Ok. Ja. Alright, señora, hopi danki. Masha danki. Bon fin di siman. Danki. I éxito. Thank you very much. Sigui bo trabou. Yes. Danki. Ta señora Natalie Taklin ku a nase na Aruba, ta un vakminister na Sint Maarten ku a hasiendo trabou di minister di Danki Crisanti. Danki Balon. Ah, mi tin ku snap Balon. Nan sa ku boso tei no. Pa bo yena overtime por nada. No? Juist. Esaki ta un prueba ku bo por yena bo overtime Crisanti. Esei te. Pero mientras tanto e tres banderanan di pais Kòrsou, pais Sint Maarten i tambe pais Aruba tabata huntu na momento ku e tres ministernan di hustisia, Minister Taklin, Minister Hato i Minister Dowers a tene un enkuentro i a duna deklarashon na final praktikamente di e justisiële overleg di e paisnan den Reino Karibense Hulandes na Aruba. Laga nos skucha un ratu kon a bai ku nan. Dura di prensa, bon tardi. Bon bini na e conferencia di prensa pa clausura di e Justiciero Overleg. Awe tardi nos a conclui reunionnan entre e cuater paisnan riba nivel ambtelijk. Nos a mester aki como cu nos colega di Hulanda. Pa motibo di trabou urgente no por a biaha, nos a considera of nos a escoge pa haci e reunion. Esei ta un aspecto tecnico mester di reunion caminda cu tur e participantenan riba nivel di ambtenarij a topa otro, haci diferente palabracion y e reunion mes lo mester tuma lugar un bes mas cu Hulanda of e minister di Hulanda cerca pa nos concretisa cierto palabracionnan cu ta usual den e reunionnan aki. Sin embargo nos a aprovecha si di oportunidad cu e minister di Corsou y di Sint Maarten ta presente pa nos a duna tambe riba discusionnan di contenido y papia riba diferente retonan cu ta confronta nos pais. Na primer lugar mi ker a pasa palabra pa colega di Sint Maarten, señor Taklin, minister Taklin y despues colega di Corsou, señor Hato. Masha danki colega y bon tardi and I'll go over to English as is customary. I would like to thank Aruba first and foremost for for hosting this event, I believe a rather successful event and we you know we had the pleasure as well to visit the prison here in Aruba a couple days ago and also have bilaterals with the ministers of Curacao and of Aruba and of course today we had the opportunity to have a tripartite meeting together to discuss um, items that were of a special significant importance to us and how we can work together on the very short term to work on these issues together, things like uh, youth crime and uh, youth uh, gun violence, as, long as, as well as gun violence with all, within all the three countries. And also, of course, the challenges that we are facing in St. Martin when it comes to cell capacity and, uh, and looking for assistance to see how the other countries uh, can assist us with that. And I want to thank my colleagues from Aruba and Curacao as well for expressing their support and for also supporting us, of course, once again with the crisis that we have had at, at the Point Blanche Prison in St. Martin. I look forward to continue to working together and continue to growing this relationship. And I thank the colleagues again for their presence and for the opportunity for us to be able to all uh, work together. Thank you very much. Sí, danki koleganan. Primeramente mi tambe ke gradisí a Aruba pa por a host e temporada di EVO aki un bes mas. Lamentablemente e minister di Hulanda no por tabata tin presente, pero sí en berdad nos a probecha di primeramente sera konosí ku otro personal, alabes tambe hiba kombersashonnan bilateral ku otro i awe tardi nos a sera E dianan di reunion aki ku un tripartiet overleg. Mi tin di bisa tambe ku djaluna ei nos a hasi un bishita na entre otro e departamento di Cuerpo Policial aki na Aruba kaminda ku nos a interkambiá di konosimentu pa ku polis di bario i nan tambe nos a para ketu riba e kolegio, plataforma di kolegio kaminda tur e korpschefnan ta bini huntu pa asina debatí, interkambiá riba e retonan. diario ku nan ta konfrontá nan mes ku otro i awe tardi en bèrdat nos a papia riba entre otro krimen bou di nos hóbennan mirando ku nos hóbennan ta nos futuro. Nos a para ketu tambe riba entre otro e tema di legalisashon kaminda ku e nana maske nos no a kombersá ku otro tokante kiko ta ta e kontenido anteriormente tòg bo ta mira ku tur tres pais ta kanando e mesun trayekto aki pa asina por kombatí e problemátika di ilegalnan den nos pueblo mirando e echo ku nos ke kombatí entre otro trafikashon di hende, arbeidsuitbuiting, mal uso di e esnan ku ta mas vulnerabel den e tres paisnan i p'esei mes nos a hiba kombersashon tambe riba e problematika aki i sigur nos a sabi na yega na otro, nos a traspasá konosementu tambe i sigur pa loke ta trata e problematika di arma ilegal den e tres paisnan aki tambe nos a hiba un kombersashon ekstenso. I nos a hasta yega na otro ku pa loke ta trata kombatimentu di arma pero tambe krimen bou di nos hóbennan ku nos ta bay traha aun mas estrecho ku otro pero ku e departamentonan tin ku bini huntu i asina sòru pa mas pronto ku ta posibel bini ku un plan di akshon. Masha danki. Pa mi konkluí, mi ta kere ta importante loke a wòrdu trese dilanti awor asentuá dor di nos dos koleganan di zowel Sint Maarten komo Kòrsou e importansia di e kooperashon kontinuo ku ta eksistí pa loke ta trata hustisia den e Reino Hulandes. Asina ei mi ta bisa esaki na vários okashon ku nos haña oportunidat pa bis'el ku hustisia ta un aangelegenheid, un asuntu di kada pais den Reino. E no ta un obligashon di un aangelegenheid di Reino. Sin embargo, nos a escoge basta añanan pasá caba pa di un forma boluntario crea un sistema di cooperacion caminda cu cierto aspectonan di husticia ta wordo haci conhuntamente y pa nos garantisa juist e continuidad di organisacionnan y garantisa cu nos estado di derecho ta funciona optimal, haci escogencianan. Un di escogencianan por ehempel ta cu nos tin un hof van justitie cu ta funciona pa tur e diferente partinan di Reino Hulandes aki banda y e hof aki ta haci posibel tambe cu nos ta garantisa e rechtszekerheid pero tambe e posibilidad pa por ehempel e inversionistanan ta inverti den e paisnan aki sin cu nan ta core ningun risiconan adicional pa motibo cu nos sistema hudicial no ta funciona. Aki nos sistema ta funciona cu su retonan pero un nivel hopi halto. Ta posibel dor cu e paisnan a escoge pa traha hunto. Esei bo tin diferente otro tereno caminda cu nos ta traha hunto, por ehempel riba e parti di combatimentu di criminalidad, rechtshandhaving den cuadro di pa ministerionan nos no tin e obligacion di nan legal pa hacié, pero si nos ta hacié di forma voluntario, nos tin por ehempel un cooperacion entre di polis entre diferente islanan, kustwacht, un palabracion entre e diferente partnersnan di Caribe Hulandes y Hulanda y asina nos ta garantisa tambe un parti di seguridad maritimo pero tambe e proteccion di fronteranan di nos diferente paisnan. Te men e ta un cooperacion cu a crece y a wordo manteni y cultiva over di basta aña y nos ta mira e necesidad pa sigui haci esaki tambe. Sin embargo nos ta mira tambe cu caminda cu tur a traha hunto tin momentonan importante cu mester haci un paso pa tras anto mester mester haci un check, un recheck pa mira si e cosnan ta bayendo manera cu nos ta haña cu nan mester bay. Y mi ta kere e momento cu e ministernan bini hunto y cu e ambtenaarnan a topa den e reunionnan aki ta momentonan pa haci esaki. Nos ta wòrdu na e momento aki konfrontá ku retonan grandi for di nos region, pero tambe for di nos mesun sosiedatnan i esnan ku nos ta kompartí den nos sosiedatnan. Nos ta traha huntu riba dje i loke kolega ta bisa, tambe ku kolega di Kòrsou ta bisa, no solamente nos ta hasi palabrashonnan ku nos ta sigui, mi ta kere nos ta papia tambe kon ta duna kontinuidat riba e nivel di maneho, pasobra bèrdat asina e ku ta e nivel operashonal. Lo bo mira ku regularmente e diferente organisashonnan den e paisnan ta Cooperá cu otro, pero nos mester bay saca mas for di esaki, anto bo tin cu haci esey riba e nivel di ora di maneho. Haci palabracion riba esey y lo duna contenido den dianan y simannan cu ta sigui nos dilanti riba e temanan aki y lo bini bek na e siguiente bestuuroverleg cu lo wordo en todo caso organisa door di Sint Maarten, nos colega di Sint Maarten y nos ta e nan ta bisa na ingles looking forward pa bishita nos amigonan di Sint Maarten manera cu semper tabata tambe den pasado ora cu nan tabata esnan cu a tata anfitrion di e reunion aki. Hopi importante mi ta kere tambe pa asentuá ku nos tur ta sinti e nesesidat komo kiera tambe ku Hulanda ta hopi mas serka ku nos kompará ku antes. Nos a sa bèsta teritorio hulandes direkto. Ta signifiká ku Hulanda su responsabilidat den e teritorio aki a bira mas grandi. E ta nifiká tambe ku Hulanda ta wòrdu konfrontá, pero Hulanda ta komprendé tambe ora ki mi tin impreshon mihó e retonan ku nos a semper deal kuné. Esei ta hasi ku nos ta mira partnersnan ku ta dispuesto pa traha ku otro, partnersnan ku ta komprendé otro por ta mas mihó, pero esei no ta nifiká si ku e no tin su challengesnan. Nos tin ku keda invertí den e aspekto humano di e kooperashon i esei mi ta sinti si ku e boluntat ta esei na tur e partidonan, dus zowel serka nos komo esnan ku ta bini mas leu pa basa esaki. Bisando esei, mi ta kere nos por wak bèk riba un kooperashon òf un par di dianan di reunion hopi konstruktivo i en todo kaso ami i pais Aruba ta gradesí presensia di Sint Maarten i Kòrsou akinan pa boso kooperashon i kontribushon i nos ta look forward, nos ta keda mira dilanti riba un kooperashon ku lo mester duna mas kontenido ainda, ni zozeer na e benestar di nos komo negosionan ku ta bini huntu, pero ni ambtenaarnan ta bini huntu, pero e komunidatnan ku ta wòrdu representá dor di anos akinan presente. Mi ke laga te akinan si bai spesífiko riba e detayesnan di e reunionnan mes, anto si tin kualke pregunta spesífiko lo nos ta dispuesto pa kontestá eseinan tambe ora akinan. Se pues ta Minister Arthur Dowers compaña pa su dos coleganan pues di tanto um, um, Aru, um, di Kòrsou y tambe di Sint Maarten cu a acompañe um, den e conferencia di prensa aki. Um, mester menciona, maar un bia mas, e, e, e tin hopi reto y ta gewoon mester bay pusha. Pasobra en dado momento, manera mi a bisa awor, na aña 54 nan a forsa nos traha hunto bou di statuut. Na aña 86 nos a bisa nos a traha riba nos mes. Y na aña 2010, 10 di oktober 2010, Kòrsou y Sint Maarten a bira paisnan outónomo den Reino meskos ku Aruba, nan un status speshal. Nan no ta traha ku otro mas, sino ta traha direktamente bou di Hulanda meskos ku nos. Y Bida a siña nos, pero tambe historia, pero awor bida a siña nos ku nos ta traha mas hopi ku otro. No pasobra nos mester, pasobra nos kier. Nos ta koperá ku Nos ta otro. koperá, nos ta rumannan. Ariba diferente nivel. I bo ta ripará ku awendia nos ta traha hopi mas kompará ku tempu di Antillas. Un kos ku Aruba semper a bai riba su mes ta aspektonan ekonómiko, turismo, etcetera. Pero loke ta husticia, loke ta enseñansa, loke ta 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 salubridad publico, nos ta coopera cu otro semper. Ora un polis kibra bo porta drenta, abo no sa cu ta polis Rubiano of ta di Corsou of di Sint Maarten a bin aresta si tin drenta bo ta wak polis. Na Corsou por tanto polis di Aruba haci inval grandi pero bo no ta mir'e. Awoki polis di Aruba a bay Sint Maarten pa duna un man y asina tin intencion pa continua. traha huntu, ma kontaba e storia siman di djaluna mi ta yega, dos pareha ta bini di Argentina, dies dia, sinku dia na Aruba, sinku dia na Kòrsou. Asina Aruba kome, Kòrsou tambe kome. I ta den e direkshon ei den e siman aki ta tin e reunionnan di PAMAC, ku ta di e kruseronan di FCCA na Aruba, i esei bo ta keda skucha. Ku ku Aruba, ku Boneiru, huntu Kòrsou, Sint Maarten ta hopi mas grandi ku nos den industria di krusero. Nan por siña nos hopi mas i nos por probechá haña mas di nan. Nos ta mas grandi den stay over, pero nan ta hopi mas grandi den krusero. Anto e ora un ta yuda otro. Aruba ta hopi mas turista ku Kòrsou, pero si nos bisa esun di Merka, Oke, boso bin Aruba, boso bin par di Kòrsou tambe. Kòrsou ta hopi mas grandi ku nos den Europa, den Hulanda. Por ta Kòrsou ta bisa di mi banda, mi ta manda un par di turista ku ta bin di Hulanda, manda nan Aruba tambe. Ke men, e tipo di formula di di éksito aki, nos tin ku bai sigui pusha pa pa nos kontinuá. Paso, nos por kere ku ta masha grandi nos ta, pero nos ta keda un isla chikito i si nos pone kabes huntu, nos ta bai logra kosnan hopi mas grandi. I awor ku nos ta mira ku den hustisia e tres ministernan di hustisia ta komprometí pa hasi nan bèst i traha huntu i den e proseso kisas e minister di Sint Maarten a bisa e hopi light pero kisas ta bon pa tin biaha bo tin bèrgwensa pero tin biaha bo mester orguyoso di bo pais. I awe bo a kabi skucha ku entre Kòrsou, Sint Maarten i Aruba, nos isla Aruba, manehá den pasado pa Ròkòchòn, awoki pa Arthur Dowers, ta perkurando pa nos tin e nivel di kriminalidat mas abou den henter Karibe Hulandes. Dowers, Andin, Ròkò, Dowers, awoki trobe. Ke men, bo por tin un bista ku politik un banda, pero e man na Aruba e e e e pak kans. Bo por echa un baina na Aruba den ku hustisia, pero e chèns ku nan ta gara bo ta hopi hopi haltu. Tin kasonan sigur ku te awe no sa solushoná. Tur kaminda di mundu. Akinan tambe. Pero akinan e nivel di solushoná kaso ta hopi mas haltu den nos region, den Karibe. I esei ta duna nos un sentido di seguridat ku nos tin ku bai sigui kuida i hasié mihó. Pasobra nos ta biba di turismo i turismo ta wak algun kos, pero number un, seguridat. Number dos, e ta wak limpiesa. Ke men ta kono ku nos tin ku bai traha riba nan pa mantené nos isla limpi i sigur bunita ta kaba. Danki Dios, e ta un bendicion di Dios. Nos tin un isla bunita, nos tin beachnan blanco, awa cristalino, paisahenan bunita, pero nos tin cu zorg pa e isla keda limpi y zorg pa nos wanta criminalidad, si ta posibel cero, pero si no menos posibel, y y esey bo ta hañ'e door di no solamente haci e trabao preventivo, pero e trabao represivo tambe. Despues cu e echamento di baina tuma lugar, percura pa esnan ki sinta nan castigo, pa nan sa cu epa no, na Aruba no, nan ta gara mi. Anto nan ta pensa di bin haci ningun iregularidad of algo delito aki riba nos isla. Mientras tanto shownan, like and share pasobra awe nos tin premio pa bo, premio pa bo, caha di cerbes Balashi, nos tin tambe caha di di Chubi. Sí, anto tambe nos tin tambe Clubs di Trempan ku 24 ora, tek dan tambe di Bingo Aruba, tambe Lotto 5 i Mini Mega Plus pa awe ku mañan. Tambe nos tin pa bo Festival, e buskuchinan festival i bo kaha di tapa kòrá serbes balashi. Asina ta, like en share pasobra nos tin premio na kantidat awe. Satex a pone festival pa bo, pa bo saboreá ku e muchanan e wikènt aki na kas huntu ku su chubi. Tambe Tropical Bottling a pone e tapa kòrá e serbes mas gustá, mas bebí. Tambe teketnan di Bingo Aruba, teketnan di Lotto i cups di trempan ku 24 ora. No keda sin like en share Facebook page di 24 ora unda Enfoke ta live na es momentonan aki. Y bo tin gana y purba e hotdog di Alex Lambrinas? Awe tres or di atardi te cu 12 or. Tres or te cu 12 or. Alex Lambrinas ta warda bo na retonde di Belgiëstraat pariba di Wendy's. Sí, ban di ex Playa Liquor. Einan nan ta situa. Bin purba e Aruban Hot Dog. Sabroso. Shete kuater shete, shete seis dieseis. Bo tin un aktividat? Tuma kontakto ku nan. E hotdog grandi, e hotdog sabroso, esun di All Beef Hotdog House, prepará pa Lex Lambrinas e wikènt aki. E wikènt aki, kuminsando tres ora we tardi te ku diesdos or di anochi, meianochi, na Rotonde pabou di River Plate. Einan e ta situá. Tambe kòrda riba Oxygen Cocktail Lounge ku dia 21 di yüni, mañan, lo tin banda live ocho or di anochi pa diesdos or di mardugá. Dance party special ariba boka tambe di Chel ku Balashi. The Fantastics lo bai tei pa pone un ambiente kompleto aya na Oxygen Cocktail Lounge. Asina ta 21 Di yüni, mañan di ocho or pa diesdos or, nan ta warda ariba bo na Oxygen Lounge. I awe tambe bo por pasa si bo ke, pasobra tin happy hour tambe. Marina Pirata, tende! Mañan dia 21, di diesunor i mei di merdia mainta pa tres or di atardi, ta bai tin un Saturday special na Marina Pirata Pa bo bai kuné, lomito ku mushroom sauce, fish and shrimp krioyo, whole red snapper, fish platters sirbí ku aros funchi, pan batí i i tambe side salad. Ta bai tin sopi tambe sirbí ku funchi. Koi bebe tambe ta bai tin. Pasa na Marina Pirata, reservá ate number aki. 735 7155 735 7155 73. 5 shete un sinku sinku pa bo reserva bo koi kome awo pa mañan bo tin di bo. Te ku awe nochi nan ta tuma e pedido for di e number aki pa mañan bo bai buska bo kuminda na Marina Pirata i sostene nan den nan preparashon pa habri bek pronto pa abo por sinta kome rondona di piská ariba e pir di Marina Pirata. Aruba kòrda tambe ariba Sentro di Bario Nort ku ta presentá awe i mañan, djabièrnè i djasabra, shet'or di anochi pa diesunor di anochi, un vibrashon kultural, un festival di músika, djabièrnè ku Sandy Loefstop, Bandi Lamá, Active Mirror y Giralf. Djasabra tin Januar Gulu, Fellow and Light Skin Rasta, Ataniro y Sosi. Ke men shownan ta bay tin un actividad cu yen di ambiente, coy come, bar y cushina bon surti. Bin seca nos, nos ta warda riba bo na Centro di Bario Noord. Awe y mañan entrada ta gratis. Entrada ta gratis pa e festival di musica. E ta cuminsa shetor te djesonor awe y mañan na Centro di Bario Nort. Entrada gratis shete pa djesun awe y mañan ambiente cu musica y bar y cushina bon bon surti. Nan ta warda ariba bo. Laga nos bay sigui cu mas informe pasobra. E pir di Bushiri ta den hopi mal estado. Un yamada ta bòrdu hasí, pasobra e área aki, ounke bo no ta kere, tin un pida beach masha dushi mes ku hopi hende ta bishitá. Hopi hende ta bishitá e pida lamá aki den e área di Bushiri. Anto ta hasi un petishon na e departamentonan konserní, DOW òf Ken ku ta pa por fabor drecha e pir aki? E tabata bon pero el a bai den un kondishon ku ya kaba el a bira un peliger pa esnan ku ta sea bai sinta piske nan manda blas afó ku liña etcetera o bai gosa dje beach. Nan ta pidi, e pueblo ta pidi Esnan ku ta usa e beach aki ku ta hopi hende, nan ta para e outo kaminda e parke lot di Bushiri ta ta, nan ta kana bai einan, nan ta disfrutá, nos ta pidi tur hende, nan ta pidi pa por fabor nan drecha e pir aki, e ta den hopi mal estado i ban spera ku e gobièrnu aki Si pone atencion ariba e problema aki. Minister Dowers ta bo ta e homber di dow, di day away. Ke me Aki nan tin un cos poco dificil pa bo atende cune. Baha bo bril, mira e pir y manda nan bai derecha. Bisti bo bril, bahe, wak e pir y manda nan bai derecha e pir mesora, Mister Mister Dowers. Ya bo sa pasobra e dianan aki bo no mester cushna na cas. Pasobra bo kasá no tei. Ke men e ora ei bo tin tempu pa bai mira e situashon aya na Bushiri i laga bo amigunan, bo personal di Day Away atendé mesora pa drecha e pir aki. Den e kurason di San Nicolas Den e kurason di San Nicolas tin tambe Den e den e kurason di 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 San Nicolas Tin un kantidat di sushi ku a bira manera un molèster pa e hendenan ku ta biba e banda. Nan gusta un mesora unda presis e ta. Esaki ta sushinan, aha, ta e kayenan, Ruisdalstraat. Ruisdalstraat ta kaminda e sushi aki ta. I nos ta pidi nos amigunan di Bureau City Inspector ku ta masha aktivo mes pa por fabor manda un plug i den mes un rosea nos ta pidi e hendenan ku ta kana rònt, por ehèmpel adiktonan ambulante etsetera ku ta wòrdu pagá kiko ta pa bai ku sushi pa por fabor no tira sushi unda ku ta tampoko. Anto e ora ei nan ta pidi, habitantenan ta pidi pa Ruisdalstraat, einan na San Nicolas, e ta patrai Kaya Grandi banda nan un dje kaya nei trasnan, ta kaminda ku tur e sushinan aki ta i nan ta benta e sushi afó. Ta pidi e departamentonan por fabor da un clean up, paso e la kuminsa bira un molester pa e habitantenan ku e insektonan, e djaka etcetera kakalaka ku e sushinan aki ta atraé den praktikamente den e kurason di San Nicolas. Esei ta yamada di e personanan ku ku Ey, na Kampion tin frio, no? Si bo tin gana di kome un frio sabroso. Tin di pinda. Tin di pinda. Hopi ta bisa bo di ki smak tin paske koe ta dushi, bo ta bai ku dos wak. Tin di pinda, pistacho, grape, strawberry, piña colada y di lechi. Masha dushi me koita. Tremendo, na kampion. Pasa, bo tin, bo tin kalor e kone? Bo tin gana di komo frio? Bai dale. Esei Bai ta dale. boli. No ta boli no, frio ta. Ta hinká den un saku. E hende bisa mi ta, ey no, pero esei ta, no, no ta boli, e ta frio. Frio ku boli su kontenido ta otro. Frio ta manera prepará ku un, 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 na kas, bo sa kon, ku bon smak. E boli ta manera un juice hinká den un saku. Juist. Anto e ora esaki ta un kos, pero nos ta kustumbrá di haya frio den cups. Pero esaki ta un frio awor ku ta bin den e forma aki. E ta bin manera un saku asina aki, ruman morde bo ta morde i ei bo ta keda chup'é te ora ku e kaba. Masha dushi mi ama purb'é na Kampion Self Service bo ta bai bo ta hay'é. E yama Kenka Frio. Bo kor a paga no? Ta bon, mi ta paga. Pero esei bo ta yena Kampion. Paskel nos ta kontinua. Mientras tanto si bo ta gusta e este ku bo ta gusta deporte. Hospital, tin un hospital All Star Softball Team ta partisipá den e guberna Kopa Gubernamental Komersial binti binti sinku. E ta invitá tur hende awe djabièrnè binti di yüni pa shete or di anochi riba Kudawecha Ballpark. Nan tin Zeta Band ku Tattoo pa shete or i mei. Bar di kushina lo ta bon bon surtí. Mi ta mira kinan e henter agenda. Awe mi ta mira seis or Brandweer ta hunga kontra El Mar. Despues bo ta mira Shetor y 45 Onderwijs Ibiza versus Douane. Nuebor, Celimar ta hunga contra Aeropuerto. Dies or y diescinco De Palm Tours ta enfrenta Inmensa Construction. Despues mi ta wak mayan djasabra, CMB ta hunga contra Wind Creek Casino. Hospital contra Postkantoor, Hospital contra SEA, Web contra Brandweer, Onderwijs Ibiza contra Polis. Blackout Girls contra Women Warriors. I djadumingo for di nuebe ora i mei di mainta ta kuminsá tambe Aeropuerto ta hunga softball kontra Brandweer, Douane kontra Postkantoor, Douane kontra SEA, Web kontra Selimar, Hospital kontra Onderwijs, Setar kontra Selimar i Setar kontra Elmar. Ke men esei ta e schedule pa djabièrnè, djasabra i djadumingo. Tur ta tuma lugá riba Kudawecha Ballpark i tin awenochi shete ora i mei Zeta Band. Bar di kushina ta bon bon surtí pa esnan ku ta pendiente di loke ta trata deporte. Mientras tanto, nos tin un par di dia kaba ta hañando informashon di e un nombrashon ku a tuma lugar na Refineria di Aruba, RDA. Ta komprendé ku entrante dia promé di yüli lo drenta den servisio di Refineria di Aruba NV. Nos amigo Rob, Robert Richard Henriquez, e tabata director di Elmar. Victima di Evelyn Wever Croes cu Y a Xiomara. gaña su mama den Xiomara. Porti Misa y Xiomara Su tambe. prima. Cu Xiomara su prima. Anto Evelyn a gaña e mama Di Rob. den feliz memoria di Robert Henriquez, Robert Henriquez cu ta un ingeniero, tabata director di Elmar, cu nada lo pasa su yu, anto bou di su mes un maneho como minister di energia, el a kita Robert Henriquez, un profesional cu Nello di Bert a zorg pa yega einan. Anto Evelyn, hambra pa placa via bufete di su tata, a laga kite. A laga kite, el a struggle, el a keda, awoki e gobierno aki ta reconoce E profesionalismo di Robert Henriquez, put the right man on the right place, y esey ta loke a pasa. Aki nan ta famia hisa benta kiko kiko, Xiomara bo ta wak, bo primo cu ta bon prepara y mas sabi cu bo, Mas so abo ta papel cu puro bo. bla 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 bla, haci show, pinta, bisti shimis, bana show, ke kone, haci fanfaria, esey den esey bo ta bon, habri porta, saca hou for den bar, Den esei bo ta bon, etcetera. Ke men pa bo tin un bista mas o menos ku e gobièrnu aki ta rekonosé e profesionalismo di Robert Henriquez i ta pon'é den e lugá korekto. Robert Henriquez a studia di aña 89 pa 92 na MTS na Aruba. Di aña 92 pa 94 el a studia na Institute for Higher Professional Education na Heerlen. E preliminary year Electrical Engineering y di aña 94 pa 99, cinco aña largo el a studia na Fontys, Universidad di Profesionalnan na Eindhoven na Hulanda. El a caba su Bachelor's Degree Electrical and Electronic Engineering. El a traha di aña el a traha na Valero di aña 99 que el a caba studia na Hulanda. Su primer trabou ta na Valero. E tabata manager maintenance electrical instrument. Di dos di 1999 pa 2009. Di 2009 pa 2018 el a traha na Elmar komo Managing Director, Direktor, i di 2019 pa awo e ta General Manager di QFA Global Network Logistic Company. Ta konosí pues pa durante su añanan na Elmar, por ehèmpel mi por bisa bo ku el a perkurá pa invershonnan hopi grandi na Elmar balorá na binti miyon florin i el a inisiá eksplotashon di solar panel na Elmar i tambe e ta responsabel pa prepaid meter, led lighting, AMI and smart meters na Aruba. El a introdusí electrical charging stations for electrical cars na Aruba. Ke men, Maria Smith a bisa, ta un hòmber ku sa su stòf. Unto un komen bij kijken. Un hòmber ku sa kuantu tin eksperensia den refineria, eksperensia na Elmar y awoki desde prome di juli e lo ta e director di refineria di Aruba. Entonces ta puntra ki ta pasa cu Ricky Laclay. Ricky Laclay ta primo di Glenbert Croes cu ta director y nan, pero mi a comprende cu Ricky Laclay ta director di FEMSA, Fuels Marketing Supply Aruba, cu ta un compania cu ta resulta bou di RDA. Y Rob Henriquez awoki ta bay bira su hefe. y lo tin cu dicidi kico ti pasa cu e tereno di refineria, ta bay continua cune, ta bay ta bay ruime op, kico ta bay haci cune. Pa simana ke ta aki ta cay den otro y ta para caba na nada, pero eyriba bo tin tankinan cu tin cu percura pa importa y distribui gasolin, diesel, jet fuel, heavy fuel oil pa web ke men FEMSA ta un compania cu si ta gana placa, RDA ta perde placa di tur manera y mi ta kere wak cu bay investiga ta bay mira unda tur e placa aki a sumenta di dje durante e ultimo añanan y bay mira Kiko ta bai kontinuá? Den ki direkshon e gobièrnu nobo ke bai ku asuntu aki di refineria? E gobièrnu ku a sali saliente di mep ya kaba a a kore ku Citgo i nan no tabata promé Evelyn a bisa tin binti diferente kompania interesá. El a keda sintá einan shete aña i a ni un. El a haya e refineria cu ocho shen hende trahando, ocho shen tata di famia. Cobrando. Cobrando, haciendo nan trabou. Nan a yega cu tur e show cu nan a haci fo, cu nan a pone, como e ta? Ora cero. Ora cero. Cu pone yen hende papia, haci fanfaria, pone muziek, yen cera caya, busca, den un protesta. A di tei sa meta tei. Anto awor cu nan a yega cera e refineria, tur hende a bay cas. Ta hopi tristo anto con nan a campaña cu si nos libertador a bisa si tin 1% di chens pa habri refineria nos ta habié. Anto e tipiconan ey ta na manera un rabia con nan a malusa e pueblo di Aruba gewoon hunga ke e sentimento di e trahadornan, sentimento di e hende nan. Anto gewoon con e refineria core ke hendenan anto pa cabi corona. Nan a laga nan bai tambe ku e claim ambiental di 320 miyon. 320 miyon, claim ambiental, gewoon disparsé. Anto akinan tin un hende a koroná. Anto e nan nos tin ku investigá tambe ken di esnan ku ta responsabel. Pasobra e úniko abogado ku segun Evelyn por handle e refineria, Ta su tata. Ta su tata. Ja. Ta ki Xiomara a bisa den parlamento ku ku den Bijbel. Bijbel ta bisa ku bo tin ku honra bo mama i bo tata. Pero e Bijbel ta kemen honra nan dunando nan cariño, amor i yuda nan ku tur loke nan mester di bo plaka. Di bo. Bijbel no bisa mafia plaka di gobierno pa siba bo tata ku bo mama. Esei, esei no a bisa. Tampoko Bijbel no a skibi benefisiá bo tata ku bo mama ku fondonan públiko. Esei Bijbel un bisa. Ta komprendé? E, e, e Xiomara su Bijbel ta diferente ku e Bijbel ku nos haña na Misal di Pueblo, den iglesia di playa ku na, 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 na misa di playa. Katedral San Francisco. Katedral, pro Katedral San Francisco, bo ta Bo ta haña un misal di pueblo, pero esun misal di Xiomara ta otro. Pasobra esei ta pa honra nan mama ku nan tata ku plak di pueblo. Hendenan sin bèrgwensa. I ta esei ta wou wòrdu investigá awor henter e deal di Eagle LNG. Pasobra e ton ta na kareda. Ton ta morti miedo. Dos reunion kaba nan invit'é pa e bin duna kuenta i rason. El a pèrdè e adrès utilities. El a perdé. Pero digo mandé un, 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 un location. Awor no di mandé nada mas. Pasobra awor aki nan a nombra tambe nan, segun mi, Joseph? eh, Joseph Everon, nos a pas'é poko di kaba. Joseph Everon ta bai bira e direktor di em, utilities. Em, mi a haña su kokinan. Por mi bo kere ku ta hende ku a kai feshero di politik e koni ku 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 nan fam ta Eman of de mesa. Pero esaki ta un guy ku e su CV so tin seis pagina ke men. El a bai ingeniero Cesar Terzano, MTS na Aruba. Ora el a kaba el a bai Hogeschool van Utrecht pa Maintenance and Management. Despues el a bai Drenthe College Emmen na Hulanda, Maintenance Technician Instrumentation. Y despues Hanze Hogeschool Groningen, Bachelor Degree in Electrical Engineering. Tambe un skol ku Rob no. Ingeniero ta tambe. El a traha na fe aña 2001 pa 2004. El a traha Technical Support Engineer. Y 2005 pa 2008, Head Instrumentation and Controls, 2009 pa 2012, e tabata Project Manager, Leader Capital Projects, 2003 pa 2019, Department Head of Projects, dos, asina el a keda Sector Manager, tur esaki na Web Aruba NV. Ah, pero tende, tende, tende. Joseph Everon. Na 22 nan a kore kuné. I Robert Henriquez, ku tur loke boso hasi na Hulanda, ku tur e titulonan ku boso tin, Tòg, bosonan no ta prepará manera Ton, ni manera e Goso di Ber, ni Lati Wever. Pa bo sa. Sí, pa boso sa. Ke men, bosonan ku ta asina bon prepará, tòg bosonan no ta sufisiente prepará pa para banda di Goso di Ber, ni Ton, Ton Tafó, i tambe Y y y cu awor que ta for, no, naturalmente. Y tambe cu me Lati. Lati wey. Swa. Nan ta mihor prepara cu boso, pasobra mep a escoge nan, nan a core cu Pero boso. na utilities bay tin dos director, tin un director general, CEO, y tin un CFO, Chief Financial Officer, y esey a bira Randolph Anthony Ruiz, cu tabata na web. El a studia havo, el a caba caba su havo na ochenta i ocho. Despues el a bay Merca, el a studia Bachelor in Accounting, el a caba na aña noventa i kuater na Barry University, Miami. Y despues aña noventa i seis el a caba su Master Degree in Accounting na Saint Thomas University na Miami, USA, na Merca. El a traha for di aña 96 pa aña 2005. E tabata un senior audit staff na Ernst and Young Aruba y despues na 2005 pa 2012 financial director na Tierra del Sol. No, y despues di 2012 pa 2016 el a traha riba su mes y na 2016 pa aña Augustus 21, sinku aña, e tabata Financial Director na Web Aruba NV y di aña augustus 21 pa mei 25 e tabata Managing and Consulting in Real Estate and Financial Consulting in Small and Medium Size Companies. E tabata riba su mes pues. Y desde awo, desde 1 juli tambe segun mi, of no, e si nan nombre caba, e ta e director financiero Na Utilities Aruba NV. bou cual bo tin web cu Elmar y nan tin cu maneha e dos companianan aki di utilidad. Tur dos, tanto Joseph como Randolph Ruiz ta presidente, ta procedente di web y Joseph tambe tin mas experiencia den segun mi refineria tambe, pero en todo caso ta hendenan bon prepara, un ingeniero y un accountant awoki lo ta na kabes di Utilities Aruba NV, mientras ku Rob Henriquez lo ta na kabes di RDA, ku ta e kompania di refineria di Aruba. I ban mira awo kiko ti pasa ku e kompanianan aki pa mira si ta bin un kambio, si ta kambia e rumbo ku e kompanianan aki, ku ta kompania estatal, tabata bayendo pa e ultimo añanan. A bira un or mas 42 minuut, mi ke informa bo tambe ku Resientemente, manera mi bisa bo na waf tabatin un evento ku e liñanan krusero ku a bini nos isla, mas o menos doshen persona partisipante a bini Aruba pa asina reuní aki riba e tema di asuntunan di krusero. Minister Wendrick Cecilia ku ta minister di transporte pero tambe di turismo. a a uni na e evento aki ku a tuma lugar den siman dilanti di Port di Waf na Welcome Plaza i mi por bisa bo si mi tin nan un rato ku mi a papia ku diferente di e e e gerentenan, ehekutivonan halto di Pues na Aruba esun ku ta bin ku mas, e barko ku ta bin ku mas turista ta Carnival Cruises, pero ta kabes kabes ku Royal Caribbean i Royal Caribbean Cruise Line. Pero tambe tin diferente otro, Holland America, bo tin diferente otro liña, Virgin, i i tur tabata na Aruba, tur ta kontento i ehekutivo ta bisa bo, awor ku nos a disfruta di e kalor humano di Aruba, nos ta komprondé Dikon tur e pasaheronan i turistanan ta insistí pa pone Aruba den e iterinario di e diferente kruseronan den Karibe? I just want to give a shout out to Mario and Mark as well for hosting us here. Such a wonderful event and look forward to coming back to Aruba. I think the warmth that I have felt uh, from the moment I stepped off the plane it, uh, this afternoon uh, has just been enormous, and it's it's the reason why our guests love coming to Aruba. There's a genuine warmth. Take a look at where we are today. This this evening, I should say. This is Aruba. It is authentic. People are happy. There is this great breeze. It's it's warm, but there's no humidity. It's absolutely perfect. E luxury cruise lines ta creciendo drasticamente, dus ta un bon momento pa nos mustra e un turista ta bin disfruta di nos isla. Dus awe den e momento aki nan por disfruta y experiencia e turismo crucero real. Manera awe nos tin dos barco den puerto, e Carnival Celebration y Carnival Vista y contamente mas trepá nos ta tin Adventure of the Seas cu ta parti sumamente importante y cu awe nos por showcase Aruba na nan y nan tambe experiencia esaki pa pa y sigui bende Aruba pa nos. Como destinacion pa nos ta sumamente importante cu nos kier crece na un manera responsabel y ya den e parti den high season ya nos a yega nos capacity caba, nos kier enfoca mas den e temporada di low low season pero nos kier enfoca tambe manera mi a indica anteriormente e luxury cruise lines unda cu Nan ta barconan mas chikito y loke nan ta yama e affluent travelers cu ta bin riba e tipo di barconan aki. Nos ta papiando di Ritz Carlton, Four Seasons, pronto tin un otro liña luhoso cu ta den desaroyo cu pa binti binti shete nan ta interesa pa bin Aruba. Cu ta un liña sumamente exclusivo, pero cu unda nos ta trahando duro tambe pasobra nos tin cu eleva e servicio na Aruba tambe. Just want to let everybody know that it's been an amazing experience, again being the third time that I come here and seeing all my other cruise industry colleagues and the platinum members, it's so far exceeded my expectation. It's been so lovely, I love the people, been to Aruba, this is my third time but I actually get to sleep overnight for a couple days and it's been just nothing but exceptional and love the people in Aruba, just the whole environment and the atmosphere. I think just continue the partnership, continue working together, seeing how we can enhance the guest experience and the crew experience in Aruba. And again, Aruba, Bonaire, Curacao, the ABC Islands are very important for Carnival Cruise Lines and the whole industry as well. I, I think that there is a genuine feeling of warmth, and I said that, and, and there's a reason why, because I think it comes through. Um, and, and I only wish Aruba was a little closer to uh, um, to Miami because because of its location, it's a little further south, so it takes a little longer to get here. Um, so people have to be, be willing to travel a little longer to get here. On, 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 if they're going to leave from Miami, it's a nine-day cruise. So we've got to either move them from Puerto Rico or someplace else that's a little closer because you guys are, are so south. But that same location is the reason why we've got this great weather. It's the reason why you don't get the hurricanes that we do. So, so there's a there's a, um, a give and a take to everything. Mi ta kere nan ta su e satisfaccion cu nan ta experiencia cu loke cu nan guest tambe ta experiencia y e ultimo dos dia nan ke men cu e expectativa nan ta ta grandi y nos a exceed tur e expectation pa nan y cu ta yuda tambe cu ey guys Aruba mester ta riba e itinerario aki pa FCCA zowel den e cruise executive nan y di participante e ta e ta un record breaking pa FCCA dus esey ta algo sumamente cu nos ta sumamente satisfecho p'esey p'e logro aki sigur cu si. Ayera nochi tabata e evento final y mester menciona cu constantemente participantenan tabata grita Best PAMAC Ever. E, e miho reunion di FCCA PAMAC pa semper. Y, y nan a keda masha masha contento cu e participacion y e forma con Aruba Tourism Authority, Aruba Ports Authority, Ministerio di Turismo a trata nan, a, a, a sirbi nan, a percura pa dianan di reunionnan, encuentronan, pero tambe eventonan. Tur anochi ta tin un otro evento. Ayera a culmina riba Renaissance Island y den un evento di cos na ros, ros te cos. Awel ayera nochi ta tin esaki pa Yama yo yama danki na tur ku a atendé e reunionnan i nos por spera so ku esaki lo por atrobe halsa e industria aki mas. E dirigentenan di Aruba Ports Authority menshoná un par di bia e intenshon ta no ta pa bin ku mas pasahero, no pa krese den kantidat pero si ban den kalidat. Kisas kruseronan poko ménos grandi pero ku ta bin Ki ta pasa ta, bo tin un krusero ta sali for Miami bai Bahamas i nan bin bek tres dia. E hendenan ei tin ménos poder adkisitivo normalmente. Pa bo bin Aruba bo mester kohe un krusero di shete pa nuebe dia. E hende ei di naturalesa tin mas sèn, tin mas pa gasta. Anto ta e tipo di hende nan ta buskando pa pa bin ku kisas yatenan, no krusero di seis shete mil hende pero Yatenan di shen, doshen hende, pero ku ta bai pidi un otro eksperiencia, tournan privá, por ehèmpel. I no bai den un bus ku tantu hende, pero konan mas privá i ser rekonosí ku nos isla i lokual tambe mas siña ayera ta ku un gran mayoria di e turista ku pasa isla pa isla asina aki pa konosé dis bin mainta sali tardi nochi pa e siguiente isla. Mayoria di nan, riba sesenta por siento, ta regresá despues pa un bishita stay over na e isla ku el a gusta. Bo ta bai wak seis, shete isla pareu òf sinku isla den un iterinario di un siman. Anto bo ta bisa tal tal mi a gusta mas, ei bo ta regresá pa bo keda kisas un siman òf un wikènt na hotèl e ora keda disfrutá di nos isla. Ban mira. Un or mas sinkuenta minüt, esei ta ora eksakto kinan den studio i na Hulanda. Abo kombersa ku Natalie, no? Natalie Maduro tabata Santa tei Rosa. rato bo ta bai tende precies kiko ta loke ku el a hasi pero mi kier a bisa bo si ku awe Grill 21 ta bai tei dilanti BSL Laundry na San Nicolas Grill 21 awe mi ta bai pa mi batata ku mi pork chop riba grill nan tin galiña tambe su ta bai mi kasa galiña ku batata ku su saus di garlic ku saus di pinda riba bou I si bo ke coleslaw, nan tine tambe pa bo, pa bo saborea bo basket, bo kos riba grill awe na Grill 21, for di seis or dja tardi, si e telefon ring nan no kohe, yega zundra mesora. Esnan bo tin hamber i seis or nan ta habri, kamin wapa nan kohe telefon seis or, en punto! Pasobra ami ta bai ariba awe, bai buska mi Grill 21, sigur sigur. Tres or mi ta pasa dal un hotdog seka Lambrines kinan, na Belgistraat, djai mi ta bai hasi un entrevista, Despues mi ta bai ariba busca mi pork chop tambe. Ya bo sa. Anto, like and share un rato pasobra djis ki nos a sa den dies minuut ganadornan ta bira konosí. Ainda bo tin chèns di gana. Kòrda bo nos tin kaha di serbes Balashi tapa kòrá. Nos tin chubi, ya. Tambe nos tin cups di trempan ku bintikuater ora. Ticketnan di bingo Aruba pa djadumingo. Nos tin tambe ticketnan di Mini Mega Plus i Lotto sinku pa mañan, Lot Mini Mega Plus pa awe. I tambe nos tin festival e buscuchinan sabroso di Satex, chubi di Satex. Tambe nos tin e cerbes Balashi, cerbes di Aruba, tapa cora di Tropical Bottling. Wak pa abo like and share awor riba Facebook di 24 ora pa bo gana e premionan aki cu nos tin pa bo. Pa asina e weekend aki bo ta completo cu tur loke nos tin pa bo na premio. I Ayera, ayera nos a pasa ku Mama Rosa i Lando Cruz. Mama Rosa i Lando Cruz a hasi 50 aña kasá. Well, a yamada di esun ku a traha e shimis di bruid. Doña na Palm Beach, doña na Palm Beach, imagina bo. A hasi shimis di bruid 50 aña pasá. I doña ta na tino ke tu bai, ta hende ku ta bo mes sa, e meta su kura limpi, ta balente. El a yama mi di ku mi Speed, bo a tende bo yera no. Ta pasa di Mama Rosa y Lando Cruz casi 50 aña casá. Ma mi kier a bisa bo cu ama traha shimis ei. Well, imagina bo, tempo ta pasa cu men esun cu kier pa su matrimonio dura, laga doña traha su shimis y bruid p'e. Aya na Palm Beach. No, mi ta kere wenda traha mas asi. Tende, dia 5 di juli ta bay tin ambiente. Guillermo Davila, Jesse Uribe na Aruba den un concierto di Amor y Despecho. WhatsApp 594 1490, 594 1490 y cla bo ta pa Amor y Despecho. Amor y Despecho. Esaki ta bay ta dia 5 di juli. Reserva bo mesa pa Jesse Uribe y Guillermo Davila cu lo bay ta na Aruba. Manera pa bisa bo, ta tin un conferencia tambe riba e mundo di agricultura, plantamento, hydroponic, tur e conan aki. Hulanda ta sigur un bon ehempel pa nos den e mundo di plantamento. Anto for di, segun mi fui Statia, segun mi Sint Maarten tambe, Corsou y tambe Aruba, esnan cu ta traha den e mundo aki, cu ta maneha departamentonan aki a bay. Y m'a topa nos amiga Nathalie Maduro na Den Haag, caminda cu e tabata tin un siman hopi, hopi pisa moviendo diferente caminda den conferencia, riba field, etcetera, hunto cu tur e coleganan di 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 Caribe Hulandes cu a bay pa e conferencia aki cu tabata uno sumamente exitoso. Adelante Nathalie. Ok, nos ta conversando un rato cu Nathalie Maduro cu ta e directora di Santa Rosa. Señora, bo ta na Hulanda, bo ta atendiendo un conferencia masha importante cu lo bo hiba e tur informacion tambe pa Aruba y bo ta presidi segun mi algo tambe. Bon dia, si. M'a bin eigenlijk pa dos propósito, e promé ta komo direktor di Santa Rosa, ma nos manera bo por a wak Minister Wever a anunsiá ku nos ta bai tin e launching di e Agro Innovation Park ku ta bai ta na riba tereno di Santa Rosa. Dus den e, ban bisa den e sentido ei m'a atendé e Green Conference na Amsterdam. Hopi informashon. Tur tipo di sistema, no tur eigenlijk bo por usa na Aruba. Entonces esei ta informacion cu awor aki mi a haya for di diferente expertonan tambe. Hopi biaha nos ta wak un sistema, entonces nos ta pensa cu e ta facil pa ya implementa den tur, mi bisa riba tur pais. Esaki no ta e caso, pero mi ta kere informacion cu cu mi a logra haya lo mi por traha un rapport y recomenda minister e miho posibel. Aparte di esei tambe mi a bin den komo mi a forma parti di e delegashon di e Dutch Caribbean Agriculture, Livestock and Fisheries Alliance. E proposito di e bishita aki nos a bin riba invitashon di meneer Panman di Eerste Kamer ku ta forma parti di e partido di e boernan. Anto den su ban bisa su proposito ta pa purba tambe di krea eigenlijk mas koperashon entre e produktornan di isla Hulandes Ku e, pa bisa e horticultornan den e kaso aki di Hulanda. El a prepara un, un, ban bisa un programa basta ekstenso pa nos. Nos a reuni ku representantenan di e Horticulture Center di Hulanda. Kiko esaki ta, ban bisa kiko ta e diferensia entre e Green Tech i e Horticulture Center? Bo ta wak, ban bisa produkshonnan pero riba un kapasidat un tiki mas chikito. Ku pa Aruba sigur ta algo ku lo por traha un tiki mas mi bisa effective pa motibu ku ainda nos tin ku stimula mas e konosimento, nos por nos ta spera di por stimula esaki tambe entre hobennan. Un programa ku mi a wak tambe ku mi lo mi bisa komparti e informashon ku e direktor di API por ehèmpel ku nan tin un programa pa riba mbo nivo den hortikultura. Un di e, bo bisa un di e contratiemponan cu hopi di e companianan awor aki cu ta cu ta activo na na Aruba, vooral den e sistema hidroponico, ta e falta di trahador. Enton den e caso aki e, bo bisa e recomendacion cu nos a haya for di expertonan ta, Bo si bo mester tin ehecutivonan, si bo mester tin e personanan riba hbo nivo y wo nivo, pero bo tin esunnan tambe cu tin cu traha eigenlijk e parti operacional y nan ta unda cu hopi biaha nos falta e conocimento na Aruba. Pa locual cu mi ta bisa e sistemanan cu nos tin, hopi biaha y esey ta un conseho, ayer mi nos a reuni cu e representantenan di Wageningen. Nos tin un tendensia di pensa hopi grandi, nos tin un tendensia di wak a bisa proyectonan y nos kier implementa nan na Aruba. Nan a conseha nos wak den regio mes, kico ta cual ta islanan cu ya tin e tipo di a bisa proyectonan agrario riba un escala un tiki mas chikito, purba di haya contacto cu nan, wak ki a bisa ki samenwerking nos por cera cu nan tambe, pasobra Hulanda tin asina hopi conocemento pero hopi biaha nos ta hopi ambicioso. Den caso di Wageningen nan a recomenda nos check tambe cu Trinidad por ehempel. Dus di parti di Aruba sigur nos lo wak kico ta y lo mi duna mi recomendacionnan tambe na Minister Wever di si nos tin cu pensa grandi pero di otro banda nos tin cu haci stapsgewijze pa e no fracasa pa nos no ban bisa descurasha esnan cu ta pensa di bay den e richting ki. Asina mes, pa no deskurashá esnan ku ta bai den e direkshon di plantamentu, algu ku nos mester enfoká hopi ariba djele. Mientras tanto, Minister Gerlin Cruz durante su bishita na Hulanda a topa tambe ku diferente di esnan ku ta trahando den, entre otro e staatssecretaris, un di e staatssecretarisnan aktual ku ta e bounan i nos amigo Ta na Price Waterhouse, mi no bida. Eh, Ruben Goedhoop. Goedhoop. Tambe ta un di esnan ku ta trahando einan. E tabata na Aruba un par di dia trahando ku VNO. El a bai einan i na momento ku Minister Gerlin Cruz a yega einan hunto ku señora Bernice ku ta su man drechi i tambe representantenan di Aruba Huis, entre otro Shandra, tambe Sidney Kok, nan a hasi e enkuentro aki i nan a topa ku entre otro e staatssecretaris i nos ta tei i ta importante pa nos pasa esaki tambe pa bo mes mira kon e reunion a bai. Minister a kaba di sali for di un reunion ku BZK, ku ken a sinta, kiko tabata e tema i dikon? Sí, felis atardi. En berdad asina ku nos a kaba di reuni ku BZK un rato pasá, pa lokual ku ta representantenan di e Tijdelijk Werkorganisatie, kual ta e komishon, bo por yam'el asina, ku ta enkargá ku e uitvoering di e landspakkettennan pa Aruba. Hopi bon reunion. Nos tin ya kaba siman pasá nos tabata tin representantenan na Aruba unda ku nos a hasi un seshon di evaluashon di kiko ta e proseso te ku awor akinan i komo gabinete nobo nos ta duna prioridat na sierto manehonan i sierto proyektonan ku nos kier a tòg wak si nos por akoplá den lokual ku ta kanando kaba. Tin hopi ainda fondo available unda ku nos ta bisa ya ban purba kapitalisá riba lokual ku tin disponibel i esaki ofisialmente tin ku kana te ku binti 27. Den momento aki ta bai bin un momento di evaluashon unda ku ta bai instituí un komishon pa evaluá e proseso te ku awe i tambe nos kier evaluá si eventualmente tin sierto áreanan ku nos kier strukturalmente bai kontinuá kuné despues di binti 27. Pero un reunion sumamente eksitoso. Hopi e mensahe ku nos ta risibí ta nan ta hopi kontentu en ieder geval kon e komunikashon i e kolaborashon ta bayendo desde ku nos tin awor aki na un gabinete nobo i esei tambe esei ta e meta tambe no ora ku nos a bisa ku nos ke krea un ministerio di reino no ta solamente pa lokual ku nos ta na e momento aki ehekutando ku nos bishita akinan pero tambe pa koordiná mihó ariba lokual ku ta oportunidatnan ku tin den e kuadro di e temanan ku Ya a palabrá riba dje pa lokual ku ta Landspark ya tin hopi proyekto ku a keda pará. Un simpel ehèmpel tabata tin komo parti dje esaki pa hasi un nulmeting di e infrastruktura di nos schoolgebouwennan. Pero e proyekto aki ta ta gewoon ya stagná i na e momento aki nos a pak esaki òp i ya pa fin di aña aki Aruba ta bai konosé riba un rapòrt di tur skol, onderbouw i bovenbouw, di kiko ta e status di e infrastruktura i kiko ta e nesesidatnan ku nos tin pa onderhoud òf pa drecha algun di e skolnan aki. Esei ta lòs di lokual ku nos mes ta hasiendo komo gobièrnu lokalmente. Pero sumamente kontentu, nos ta kontentu ku e kolaborashon ta asina positivo na e momento aki, nos ke mantené asina. I esaki ta lokual ku nos ta bisa hopi bes, nos tin ku kapitalisá riba nos oportunidatnan den Reino i un bon relashon ku Hulanda i sinta komo responsabelnan na mesa, mi ta kere tambe profeshonalmente interkambiá pensamentu, lucha pa lokual ku anos ta deseá nos maneho, pero ku nos por kolaborá ku nan, ku nan tambe ta komprondé i respetá esaki i huntu nos por koordiná ku otro. Pero sigur un reunion hopi fruktífero, probablemente sèptèmber nos ta topa bèk. Mientras tanto nos tin bo bisa casi diariamente comunicacion cu nan, pero probablemente nos lo haci un momento di brainstorming september pa wak kico nos ta bay identifica como continuacion den e proximo tempo nos dilanti y no nos ta sumamente contento con tur cos ta bayendo akinan e ultimo tres dianan. Esey pues ta Ministro Gerlin Croes, Ministro di Enseñansa y Deporte y Koninkrijksrelaties durante su bishita recien na Madre Patria Hulanda. Shownan y corda riba Oxi Plus na botica di servicio. Cumpra bo Oxi Plus, biba salud y gana breakfast for two. Esaki ta na na botica di servicio. Bo Oxi Plus, cuatro capsul pa dia. Y tambe ban sostene y contribui na Club Kibrahacha su rifa pa nan por sigui traha pa mantene e adulto mayor socialmente activo den nos comunidad. Ya, esey ta cu e rifa cu nan ta bay tin y cu lo bay hunga dia diesun di juli. Esey mes, e loteria aki premionan ta bay tin gift certificate di 2000 florin di Superfood, Kooyman tambe 1500, Leon Songs 1000 florin, Do It Center 500, Price Mart y asina nos por sigui menciona compra tambe 500 florin y un cantidad di cos mas cu nan lo pone disponibel. Asina ta ban sostené bai kumpra bo rifa entre otro na Centro Kibrahacha, Club Kibrahacha of tambe entre otro na Van Dorp Dakota, Van Dorp Noord, Botica Santa Cruz, Seguros Herman, Djispis, Aska, Dauco, Lucal Jewelers, Paleis Oriental, Flora Market, Office Systems, tur kaminda nan aki bo ta haya bo ticket pa bo sostené tambe Club Kibrahacha ku ta hasi hopi trabou pa nos adultonan mayor i mantené nan sosialmente. Dòkter Peter van der Linden ta kla pa yuda bo ku sirugia plástiko i rekonstruktivo. Yama hasi un konsulta awe. 699 0499. Nan tin layaway plan tambe, paga poko poko, ora bo yega suma e plaka, Nan ta hasi e sirugia, por ehèmpel breast lift, breast augmentation, tummy tuck, liposuction i un kantidat di operashon mas. Asta ora ku bo tin piercing na orea ku ta keda un buraku, tambe nan ta atendé esei i yuda bo mesora ku nele. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, banda di Ritz. Dushi ambiente, ayera e lugar tabata full, segun se por a comprende e lugar tabata yen, bon ambiente. Tabata tin ayera durante e orario di karaoke di nuebe pa diesdos y tambe tin dushi cuminda y dushi ambiente durante dia. Happy hour tur dia di shete pa nuebe y despues tambe e ambiente sigui normal den fin di siman. Esey ta Terras Bar and Café na Sabaneta. Primito Pest Control ta e raton matadó. Kòrda bon, si bo tin problema ku insekto, kakalaka, fruminga, raton, djaka, ku tur molèster rònt di bo kas, den bo kas, shownan, ata e solushon ki. Primito ta kla pa yuda bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Tuma kontakto ku Primito, pasa na nan kiosko na Dakota, pariba di di Nagico òf Subway na Dakota, i nan ta kla pa atendé ku bo. Probechá tambe mesora ku e wikènt aki ta final di e ofertanan hopi dushi ku tin na Leon Songs di e Bakery Week. Bolo, pan, etc. Tur e konan aki ta loke nan tin pa bo. Probechá di e Bakery Week Sale na Lin and Sons ku ta warda riba bo. Pasa bishitá nan. E Gran Raspa Selebrashon ta dia 28 di yüni via Florarina kompetensia di kabai. Anto Sport Boys tambe ta bai tin fiesta di Deragai djamars 24 di yüni. Di mes ta na Club Sport Boys na Angochi. Nuebe pa 12 ta bai tin kompetensia di baile di pareha i grito di gai. Kukuyuku! Ya bo sa. Anto alá tambe ta bai grita. Bo ta mira un, bo nunca tende un gai, un gai dominicano grita? Awel, asina Aguilar ta grita, stelio gai dominicano. Anto tambe lo bai tei, lo bai tin pafó riba veld di seis or pa ocho di mei, competencia di baile di bandera y de gai cu grupo di Stimami. E paden tin azúcar, cu romo maduro, bar y cushina bon surtí y hopi premio. Entrada, un smile ta suficiente. E, y segun mi tambe tin tambe na, ay, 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 tambe tin mas actividad. Na manda mi wori, pero la mi wak aki, la mi wak e sori aki, pasobra tin actividad. Wak den e chat aki, pa mi no hera. Pero tambe tin Um, tambe tin mas, tambe tin mas lugar ku tambe tin djaluna, tambe tin entrevista tambe di otro um, hendenan ku tambe tambe tin actividad di Deragai eh, dia 24. So e ganadornan pa loke ta e premionan, eh, like and share ta Luigi Tromp, Luigi P. Tromp riba Facebook. Si bo konosé, yam'é Angeline Dirks tambe. Angeline Dirks, SZ patras, Dirks, anto nan a gana premio, e loke ta e premionan di Like and Share, Luigi Tromp, Luigi P. Tromp y Angeline Dirks, nan a gana e premionan awe. Si bo conoce nan, bisa nan boso nan a gana e premio, bin na Laex Building, subi trapi bin ariba y bo ta haya bo premio cu tin di Like and Share di 24 ora su Facebook page hunto cu Enfoke Awe. Pascal, tin un cos mai no? Sí, ayer tardi a tuma lugar un conferencia di prensa den cual a anuncia e un evento grandi cu artista internacional y local cu lo tuma lugar na luna di augustus. Esaki ta bira di diesinco Bright Summer, asina yama. A teken. E aña aki e evento cu ta conoci manera e Pelican Pier Party a expande den un festival di dos dia na unda cu djasabra dia nuebe di augustus ta bay tin un concierto y djadomingo ta bay tin e fiesta di pier aki na Pelican. Ultimo dianan ta tin basta rumor di artista capo pero no tur hende ta sa sigur relaciona cu ki evento y ki dia. Pero awe nos a anuncia oficialmente cu e gran artista Colombiano Capo ta confirma pa ta na Aruba pa Bright Summer Festival dia nuebe di augustus. Nos ta bay tin Gion and Band tambe cu su show grandi di concierto y nos ta pendiente pa un artista mas den e genero di reggae internacional cu nos lo anuncia pronto tambe formando parti di anochi aki. Mystical Connection di Aruba, DJ's y tambe nos ta bay tin un area apart di musica electronico. DJsnan local y tambe internacional den e genero di electronic lo bay ta den un stage apart, House of Friends stage, cu ta bay ta henter anochi. Ke bo por move for di diferente stage durante henter anochi. Nos ta bay tin tres seccion pa loke ta entrada. Nos ta bay tin general, nos ta bay tin standing y nos ta bay tin mesa. Ya caba e ticketnan, dus standing y general ta available riba pay.away y tambe riba e website di Elite Empire, e ta eliteempire dot events. Otro siman lo saca ticketnan fisico tambe na Citgo locations y pa e mesa tambe bo ta bay riba e website di Elite Empire dot events of bo ta bay riba e website di Bright Summer Aruba. Eynan tambe bo ta haya tur informacion di e evento y tambe e link pa mesanan cual por cierto lo sinti bisa cu ya tin hopi mesa a wordo cumpra di hendenan cu conoce e producto di e Summer Session y tambe naturalmente pensando cu ta capo lo bay bin na e evento aki ya caba a bende basta mesa. Esaki no ta prome biaha cu nos ta partner di locual ta e Bright Summer Sessions. Awor el a extende y el a bira un un festival, pues un multi-day experience. Den e caso aki ta bira dos dia di un experiencia inmersivo, manera cu a menciona caba. Amstel Bright cu Bright Summer, pues Pelican Pier, e organisador hunto cu Elite Entertainment. E partnership di Amstel Bright cu Pelican Pier ya ta extende pa mas di diescinco aña. E djadomingo dia dies di augustus ta celebra diescinco aña di Bright Summer, pues mi ta kere esaki tabata e momento perfecto pa extende esaki den un festival y brinda e pueblo di Aruba un experiencia riba un otro nivel cu nan no a experiencia prome. Ke ben actividadnan grandi y Gion tabata bay tey no? Ariba escenario pa un evento grandi e ta bay bira e Bright Concert, ke men atrobe? E, e. Bright Summer. Bright Summer, ku muzik kompleto, kos kompleto ta loke ta bai tin. Tambe Aruba un rato pasá den parlamento ta tin un diskushon, un diskushon no, bo ta haya un, bo sa no tin biaha mi ta puntra ki ki ami no sa. Un hende ku a haciendo un record, record ku botica, record ku V1, henter e famia, pasobra ki ora ku mep ta na mano ta ku, nan tin un record ku botica pasobra nan a maneha botica despues a bosha skapa nan. Record cu V-Wagen compania, nan ta haya di gobierno despues nan ta bende. Em, Elmar. Elmar. De, nan ta pone lijm riba meter, nan mester a paga multa halto. Ok? Anto awoki nan ta bin hunga papia di investigacion cu kico den, den, den sala di parlamento. Awel, awo nan a haya un muher pa contesta nan. Anto el a djis repasá sinku di e hendenan pa wak si Andy Cruz, ku pronto lo tambe ta bulando riba banana den e Circo Suarez, ok, e hunta ku e chimpansenan, pasobra nan ta bin ku sirko, anto nan ta abusá di bestia, nan ta sere bestia den un houla chikito, anto pa nan gana plaka. Anto el a bin kuestioná hende. Awèl, Stephanie Sivenger a ranga sali rabiá awe den fin di siman. El a saka su rancho riba dje. El a saka su rancho di pia plat ariba djele. Ah, anto el a den un dicho tambe na spañó ku el a manda awe bon bon kla. pa Andy Dede Largo Cruz. Mi ta scucha un ex minister miembro di parlamento ta menciona investigacion. Na spañol nos tin un dicho cu ta bisa un burro hablando de orejas. Unda cu mi ta bisa e mesun ex minister aki tambe a haya su mes no un pero mas biaha cu problemanan cu husticia. No ta esey solamente, nos ke bin papia di investigacionnan bou di un gabinete, ami tin kinanan un Siki Koolman, mi tin kinan Guilfred Besaril, Glenbert Croes, Chris Romero, Eddie Briesen, mi ke mendi esey ta djis un par pa menciona, mi ta laga boso ku esaki pa boso pensa, pero ban al caso. Mientras tanto, e mesun partido aki cu a critica nos awe tabata na poder pa shete aña y mei. E mesun minister kinan presente cu boso ta critica tanto asina aki, unda tur e critinan criticanan aki tabata ta den e pasado? Ta un par di luna pasa boso ta alaba e minister. Mi ta kere e tabata asina hopi dolo cu e no a eligi pa join boso partido cu awe boso tin cu atake aki den sinta. Riba e temanan di biahe di ofishal nos mester papia kla si. Manera mi kolega Hart a menshoná kaba, nos tabata tin un minister ku bou di investigashon a biaha bai Hailo. I no solamente esei, pero tabata tin e kuero di kara di bisa ku Aruba ta orguyosamente representá na Genève. Mi ke menti? Anto awe nos ke papia di snoepreisjes. Esa i rabia. Su la bi rabia amo. Tiene tiene ki map si tabata tin snoepreisje. Xiomara ta bai en ta hasi nada. Bo ta komand'é despues ta gaba ta saliendo di Washington rumbo pa Hulanda pa bai fiesta tambe. Aruba dag. Aruba dag. Mi ta kere mi laki nek. Pero laga esei un banda un rato. Na Kooyman nan ta celebrando den gran forma. Ah anto Terra Kras tabata presente pa bisa bo ki tur Kooyman tin pa ofrece bo. Kooyman ta celebrando 60 aña na Aruba y ta regalando abo diferente premio atractivo. Haci bo compras di minimo 60 florin akinan na Kooyman entre un y 29 di juni y scan bo Funmiles pa drenta den e Scratch and Win campaign pa gana premionan manera, 600 florin di compras na Ling Son, 60 mil Fun Miles y 60 seconde di shopping spree na Kooyman. Pero esey no ta tur, dia 28 di juni nos tin nos Anniversary Sale caminda lo tin DJ, Fun Miles su Spin the Wheel, Bison Kit y tambe 15% di descuento den full tienda. Ke men bin celebra e 60 aña hunto cu nos akinan na Kooyman. Asina 60 aña bai. Asina 60 aña bai. Hopi tempo ambo existencia y cu yen di bon prijs etcetera. Y cu premio tambe pa henter e comunidad di Aruba. Mi amigo Tere Grasso bo core masha ki garoshi si bo ta cansa. E ta keda sin rosea. Ya bo sa. Tene, e ganadornan pa mi un rato pa mi ku nos sera aki pasobra esaki ta hendenan ku a gana awe e like and share ku yen di premio awe anto nan ta Luigi P. Tromp, asi mi ta kòrda e nòmber, Luigi P. Tromp i tambe Angeline Dirks, Angeline Dirks ke men pa bo sa. Esaki ta esnan ku a gana premio awe. Nos yega na final di otro notisiero. Sunchi dushi pa bosnan tende. Un sunchi dushi pa e weekend aki ta yen di energia, yen di amor pa boso tur. Y Paskel? Nos ta desea un bon fin di siman, bai poko poko den trafiko y nos ta topa bek djaluna awo si Dios ku Dios su poder den otro edicion di Enfoke. Bai poko poko den trafiko, o mester gobierno a paga awe ke men ambtenaar ta sali. Ma mira, Contento, fe, fe ocho ora mainta y once ora caba. Yo te digo, yo te digo, awe de dia que cada rato e, e ambtenaar ta corre bai na, na ATM bai wak si e placa pasa. Af ta bai riba nan app wak si e, e placa hit nan account. Ke men, ta dia 23 gobierno se paga. 24, 24, 24. Awel, awe ta 20 ya nan ta cobra caba. Pero pa djaluna ku di San Juan plaka kaba. Nan a kima tur e plaka. Nan a kima tur e plaka. Awe Prome ku San Juan. Awe tari boso tur ta invita pa pasa na Roadside Cafe. Awe ta Joanne mete ei. Ke men cheese balls. Ta smak mas dushe wei na momento ku e kohe ku su man pone hasa. Korekto. I kroket di kalko. Tambe. Koi ta segun Roland. Sinonimo di Viagra. Roland ke men ta hasi milagro pero ta yuda. Ta yuda. Ta yuda. Ke men awe tari invita tur e ambtenarnan Ku tin e plaka di masi, pasa riba na Linear Park y nan pa por Hey, disfruta. na vakantie het keren tambe? Ta juni no? Zo. Sigur mi no? Vakantiegeld no? Ah, no, si conoce con ik banda. No, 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 pero dikke dikke nan ta. Hey, check maar. Esaki ta luna di vakantie uitkering segun mi. Si? Si, ik bieu na tempo bisa vakantie uitkeringen. Vamos. Pasa un feliz tarde te djaluna si Dios kier. E crispy nuggets a yega kini kini. Coffee kini kini. E crispy nuggets a yega na Santa Cruz tambe. Confirma, Kini Kini Santa Cruz, Crispy Chicken a yega Taco Bell Palm Beach. Taco Bell su Crispy Chicken Nuggets. Obtenibel awor na tur Taco Bell rond di Aruba. Spread the word y live mas! Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Viaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur cu si cu mi ta recomenda OxyPlus. Mi ta recomenda OxyPlus pa cualkier clientenan cu no a usa ainda. Mi ta recomenda OxyPlus pa tur cos, na grandi y chikito. Si mi ta recomenda OxyPlus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta duna mi animo, stamina pa traha, hasta baha caya den mi man. Tin pashentnan ku no usa, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda OxyPlus porque mi ta sinti contento y orguyoso cu el a bin un cos organico. Bebiendo OxyPlus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'e, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.